kena yanuyanu, Beqa kei Yanuca. Ni bula, ni bula. Ni bula, ni bula vinaka. Bula, bula, bula vinaka naita Joji. Io, isa, bula vinaka mataqali. Io. Vinaka na savu tiko mai na yakavi nikua. Bula Iperemi ni Soro. Bula Seva Laqeta. Ni bula. Vili Veleba, bula taitai, isa. South Island, New Zealand. Ia. Vinaka na sema tiko mai taitai. Ia, vakabula tiko ga vei kemunu kece na gone ni Viti ni cakacaka tu mai New Zealand. Na vanua ni o balabalavu. Vanua ni o balabalavu, ia. Isa, New Zealand levu, e. Ia, vinaka taitai. Bula mai Levuka, mai Ovalau. Ia. Bula vinaka. Bula New Zealand. Bula tale ga na wekada era tiko mai Australia. Ra cakacaka tiko ena vanua ni teitei, e. Ia, soli vei ira na konitaraki me ra lai vula ono, so ra vula ciwa. So ra sa tiko ga baleta na mate ni COVID. Sa ra cakacaka tiko. Ia. Na wai e Mauri, Marieta, Rigamoto. Dina sara. Levu sara tau tu, e? Sara. Bula Lavineta Mani. Isa, ni bula, ni bula. Bula Lautoka. Cola, cola, cola vina. Dou bula vinaka na wekada ena yasana vakaturaga o Serua. Au kila na siga nikua eda marautaka ni da na gade tiko ena yasana oqo. Na vula sa oti eda gade sara tiko mai Kadavu. Levu sara tiko na vulagi eda vakarorogo tiko kina vei ira na wekada mai Kadavu. Mutu bula vinaka na noqu weka ena noqu yanuyanu mai Kadavu. ena tikina e ciwa. Au vakatulou saka tiko ya tu ena veidela ni yavu tabu mai Kadavu. Au nuitaka kina ni mo marautaka kina na vula sa kora ena noda mai veitalanoa tiko na ivatavata kea. Drau tu gole mai na nodu weka, da mai veitalanoa tiko ena vuku ni noda toso, na era da tila tiko na vuku ni COVID-19. Levu sara na vulagi da semati kedra i Australia, i Viti, da marautaka kina sara ni da mai veitalanoa tiko na ulutaga ga ni noda veiwasei tu vani kea, na italanoa makawa, gole mai vuniwai Vola Qereti, gole tale ga mai o vuniwai Patrick Nunn, gole tale ga mai vuniwai Kathleen LeBlanc. Na nona mai talanoataka kina tiko o Doctor Kathleen na tulikuro, na buloniyawe. Au marautaka kina sara ni da mai veitalanoa vinaka ena vula sa kora. Ia, na ni levu, da sa na tekivu ena yasana o Serua. Cola vina tau. Cola oka, Doctor Teo, raica ko sa vosa tiko vakadavu vaqo, ei. Sa nodratou vula nikua na vula ivakavakada na wekada mai Serua. Vakabula vakavinaka vei ira na wekada ena vanua vakaturaga o Korolevu ena yanuyanu Serua. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu, lavo. Ia. Au vakasamataka tiko, Doctor Teo, vakavinavinaka vei ira na lewe 42,000 era sa vakamuria voli tiko mai na vatavata qo ni sa mai oti toka qo na ikawalu ni vula. Ena nodra veitalanoataki tiko na yasana vakaturaga kece e Viti ena kena bolei me vakayacori na cakacaka qo, ni sega sara tu ga ni dua na itukutuku e tu. A dua na ka au vakavinavinakataka, Doctor T, ena igu ni kena na isema vei ira na wekada era tiko mai vanua, o ira era tiko i vavalagi, ena nodra sa solia tu mai na nodra gauna kei na itukutuku era solia mai me mai talanoataki me baleta sara tiko ga na nodra veiyasana se na nodra veiyavusa, na nodra veimataqali, na nodra veikoro vakaturaga ena vanua era cavutu mai kina. Da vakavinavinaka vei ira kece na dau soli tukutuku tiko mai, e levu era dau tukuna me kua ni tukuni na yacadra. Keitou ra vakarorogo tiko mai qo. Io. Ia keirau vakavinavinaka vakalevu vei ira. Cola, cola oka. Dina sara. Cola oka. So na gauna keirau sa mai, io, cola oka, ko lequ isa, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena ikaciwa ni vula oqo, na vula ivakavakada, na veitalanoa kei Serua. Na yasana vakaturaga oqo. Au vakasamataka tiko, Doctor T, na kena sa mai rabailevu tiko na levu ni veitalanoa, sa ra vakayagataka tale tiko ga na so na wekada ra vuli tiko ena nodra vakadidike ni caka research ena veiyasai vuravura, mai Amerika, mai Europe, mai Australia, New Zealand, vaka tale ga na University ni Ceva e Viti, na nodra vakadidike era sa lako tiko mai ena ivatavata oqo me ra mai sema kina ena vosa vakaviti. E dua na ka au, dua na ka na noqu marautaka tiko, Doctor T, ni veitalanoa vata kei ira na weka mai Kadavu ena vula sa kora. E veitalanoa sara ga ena vosa vakadavu. Ra marau tiko mai na wekada. Io, o ratou na wekada tale ga ratou sa vakarau tu me ratou sureti mai na vula oqo ena yasana vakaturaga o Serua. Era sa bolea tale ga, era soli tukutuku mai, era taleitaka tiko na veika sa mai vakayacori tiko ena vatavata oqo. Au vinakata na vosa vakadavu, o kila toka eso, e? Au vulica sara ga kina e levu na ka, tara so na gauna da vosataka wale tu ga. E vinaka ni da mai sureta mai so na wekada vakataki vuniwai Voula Qereti. Sa qai mai seresere lako koya na kena yavu, na vanua e sema kece kina na vosa. Vakabibi tiko mada ga na yasana vakaturaga o Kadavu, e, na vanua o Nacolasi. Au dua na ka au marautaka tiko na vatavata oqo, sega ni ka bibi o ira na vakarorogo tiko mai, live tiko mai oqo, baleta ni katoni tu na itukutuku oqo me da vakayagataka warai ni saumi na wekada kece na veiyasai vuravura, vakauasivi o ira na luveda era na qai raica tiko ena veitabayabaki sa bera mai. Wili tale tiko ga kina ira na wekada era mai sucu e vavalagi, era sega tu ni sema e vanua. Ia e dua na inaki bibi ni vatavata oqo se cava, Doctor T? Dina, dina. Ia oqo na vatavata ni veiwasei, vatavata ni noda wasea eso na itukutuku ni vakadidike. Keirau marautaka ni sa ra tiko eso o ira na wekada na yasana o Serua era na gole tiko mai. Na dua sara ga na vosa tiko ena 7 na kaloko ena bogi vinaka nikua. O cei mada, Lavo, na dau matai ni vula? Ia, na wekada sara ga mai na koro vakaturaga o Korolevu, o Kumuta, era vakarorogo tiko mai oqo. Cola Oka, mataqali Tiko Dradra. Na turaga oqo e cakacaka vakabalavu ena matanitu, ena qai mai vakamacalataki koya ena tabana ni veika, principal accountant. Au kila era na sema tale tiko ga mai na wekada mai Rotuma. Baleta ni vakawati sara koya na yanuyanu ni tadra o Rotuma. Noa ia, Tiko Dradra na mataqali. Vakabauta ni vakarorogo tiko mai oqo. Tiko tale ga na wekada o Taito na Kalevu mai Navutulevu ena veiyala ni vanua O Nadroga na Vosa vata kei Serua. Au vakabauta o Mr Nakalevu e drau veivugoni tiko kei Mr. Tiko na dra ya chairman, tu o koya e dua na gauna ena yasana vakaturaga o Serua. So ena vinaka me sureti mai o koya me mai talanoataka na veika era sa tatadrataka tu. Marau sara ni ra vakaio so na wekada mai Serua. Io. Kevaka o ni sema tiko Serua, se so vei kemuni o ni tiko sara ga mai Serua na gauna oqo, o ni vasu beka kina, se ni vakawati kina, ni qai vakarorogo mai na 7 na kaloko ena yakavi nikua, se o ni wasea na live qo vei ira na gone, cauravou, gone yalewa, kei ira turaga marama ni Serua. Keirau vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara. Ia keirau na vakatulou tiko yani, de lakolako eso na ka keirau wasea e taubaleca, se sega beka ni donu, keirau kere veivosoti tiko yani. Baleta qo na ka ga keirau kunea na neirau vakadidike. Kevaka tiko eso era vinakata mera qai tomana na ka keirau tu wasea yani, ni qai wasea tale ga mai meda vuli kece kina, e? Io, Doctor T, vakabauta ya sara ga na veika e yaco tiko ena vica na yasana. Sa mai oti qo Lomaiviti, qai lako mai vei Rewa, ratou na mataqali mai Rewa, sa qai yaco mai vei Kadavu, na levu ni tukutuku era solia tiko mai kei na yaca. Era cavuta tiko mai, Doctor T, vakacava me vakatarogi mada na wekada qo. Kevaka e dua ni kila, ena yasana gadreva Serua. Yasana Serua. Io. Kila na vo ni veivola sa tiko qo i liu, sa vo tiko Serua, o Namosi. Sa qai veitaratara vei iratou mai Vanua Levu, Cakaudrove, Bua, Macuata. Io. Qai otioti sara na yasana o Lau, e? Dina sara. Kevaka e tiko eso e goni gadreva mera mai vulagi, mera mai vakatarogi na ivatavata qo, ni qai veitaratara ga mai. Au raica tiko, Doctor T, na so na wekada kaya tiko, o ira ga era vuli vinaka, se o ira era vakaitutu lelevu era na mai veitalanoa na vatavata qo e warai. E sega ni koya na, baleta se o vakatutu levu, o vuri se o warai na vuli, ke laurai vei iko na yalo o vinakata mo mai wasea na nomu italanoa, ena vakauqeti ira na luveda. Io. Qo na kena vatavata, ena vosa sara ga o na vosataka. Vosa o sucu kaya mai, kua ni da mai nanuma tiko mo lako ni kea. So na wekada ra kaya tiko, au sa sega ni kila na vosa vakaviti. Era rere ni mai vosa, e galala tiko na vatavata na siga Moniti. Moniti, e? Motivational Monday. Io, Moniti rawa ni o vosa vavalagi. Kevaka o gadreva vosa vakaperitania, dola tu. Vei ira tale ga na cauravou, na gone yalewa, ke tiko eso na itabagone era liga kaukauwa beka na teitei, se na culacula, se na vavavi, se na vakasaqa, se cava ga era cakava na noda itabagone, ni qai tukuna tale ga vei ira mera veitaratara mai. Se o ni solia mai na yacadra, keirau na qai veitaratara vei ira. A vica tale na wekada, Doctor T, sa sureti tiko, sa ra vakaio tiko mai. Dua na wekada qo o Salote Rabuka, e cakacaka tiko na director tiko ni tabana ni vuli, ena tabana ni veitarogi, examination. Vata kei tiko tale qo dua na cauravou qo, o Titus Dradra, vuli tiko mai Australia. E vakawati sara o koya e dua na marama ni Kadavu, na watina. E vinakata tale ga o koya me vakamacala o koya ena tabana ni veiqaravi e veiqaravi tiko kina o koya, na kena taqomaki na iyaubula e waitui i wasawasa. Tiko tale ga na wekada sa da kila, o Taito Tabaleka, ena gadrevi tale ga me gole mai o koya. Ni turaga ni Yanuca ena yasana o Serua. Sa qai, o turaga koya vasu i, o koya, ia, vasu i ra. Sa qai tiko na wekada o Bula, bula vinaka Tai. Io, Tevita Bose Waqa, sa vakacegu, e PS tu o koya na tabana ni Lands, e sa sureti tale ga me mai veitalanoa, vata kei na sa qai tale ga me lako mai na wekada o Vili mai Nadavu, e marama ni Serua, e matataki Viti dua na gauna, e sa lai vakaitikotiko mai Niusiladi, me mai talanoataka na veivakauqeti ena yasana Serua. Ia. Isa, dou bula, dou bula vinaka mai Malevani, Sefo Sarogo, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko vakadra na vanua vakaturaga o Serua, keirau vakatulou tiko ena nodra veidela ni yavu tabu kece sara ena yakavi vinaka ni siga nikua, ni soli vei keirau na galala me keirau wasea yani so na itukutuku rogorogo vinaka, tukutuku titobu ni vakadidike sa vakayacori mai na vanua vakaturaga o Serua, ena 1900, so e kauti keda tale na 1800. Keirau na wasea tiko yani vakalalai, e? Ena sega ni o da wasea kece vakadua nikua. Macawa tale mai qo, tiko tale dua tale na iwasewase ni veitalanoa, ia na ka 19 ni siga, na Siga Tabu ena lako tiko mai kina o Vuniwai Volo Qereti. Ena mai vakamacala tiko kina o koya ena 7 na kaloko, Siga Tabu ni ka 19 ni Sepiteba, ena vosa vakaSerua. Dina sara ga. Kerei sara ga vakamamasu vei keda na wekada eda sema Serua, ke tiko e dua na marama se tiko e dua na gone yalewa, keirau gadreva kei Doctor T na vatavata qo me ra kakua ni yali kina na domodra na marama, vata kei ira na gone yalewa. Era qarava beka tiko e dua na itavi se era vuli tiko e dua na tabana ni vuli, era na mai veivakauqeti ena yasana Serua. Kerekere na talanoawithdrt@gmail.com, dua ga na vosa. Rawa ni o tukuna mai kina na yaca se sema mai vei Doctor T se vei au, me rawa ni mai curu i loma na yacadra me ra sureti tale ga me ra mai veivakauqeti ena vatavata oqo vei ira na wekada ena yasana vakaturaga o Serua. Bula vinaka Doctor T. Bula, bula. Cola oka. Bula nakua. Io. Io, cola oka. Io. Da marautaka sara ni da mai yacova tale qo dua na vula vou, dua tale na Siga Tabu vou, da marautaka ni vuqa vei keda eda bulabula vinaka tu ena tiki ni gauna oqo. Meda mai dabe vata ga da veitalanoa ena ulutaga me baleti Serua, so na ka keirau vakasokumuna mai, meda mai vulica ka da veiwaseitaka ena vuku ni vanua vakaturaga oqo o Serua. Talatala, ka o nanuma lavo? Sega, au marautaka ga na, ia, au marautaka ga na, au gusudra tiko na wekada ena vatavata oqo, Doctor T, me keimami vakavinavinaka vei kemuni. Ena vuku ni, au kila ni sa qai tekivu na yabaki qo, ni sa cavuti me veitalanoataki mai na yasana dua na tamani ririko levu. Au a raica ena vuku ni kena vaqarai mai na itukutuku me mai wasei, ia na bolebolea sa yaco nikua me ra sa vakamuria tiko na vatavata oqo, e levu sara ga na wekada. Era, au raica tiko so na yaca, na wekada o Joji Qaranivalu. Na Kabula Naita. Chairman ni bose ni yasana ni vanua, yasana vakaturaga Lomaiviti, turaga mataqali. Vata kei levu tale na turaga bale kei ira na marama bale nodra sa taleitaka tiko na veika era rogoca. Ena vatavata oqo au gusudra ira tiko, Doctor T, na vakavinavinaka ena yalo ni bolebole. Me vakaitavi, because we are not historians. Kila, eda vuli ga ena noda dui tabana. O kemuni na tabana ni vakekeli, o yau na tabana beka ni bisinisi, na vanua cakacaka kina. Ia da qai guta me da vukei ira na wekada me vaqarai, me keli mai na itukutuku. Au dua na ka sara ga au dau raica o yau na noqu tabana ni vakadidike. Baleta ni levu na ripote, levu na itukutuku makawa era volai tu vakaperitania, e? Ra qai volai tu, ra biu tu na kena ivola lelevu vavaku. Ra qai biu tu ena kena vale, na archives, ena library, se na museum, e? Ra qai lai biu tu kina, qai sega ni vaka e levu vei keda na iTaukei meda kila na vanua era tu kina na veivola era volai tu kina na noda itukutuku, e? Na ripote. Na ripote, io. Au sa qai dau lako noqu tabana ni lako vakacakacaka, au sa qai dau raica. Kevaka meu lika tiko ga o yau, kau sega niu vinakata meu wasea vei ira na wekaqu mai Viti, ke balebale maumau wale na vakadidike ya. O ira na cakava nodra vakadidike, sa ra lai rawata nodra koroi, sa ra lako i Merika, i Jamani, i Europe, na veivanua sa ra lako kina, o ira na vulagi mada, e. O keda na iTaukei qai vakacava o keda? Dina sara. E, na ka sa qai dau lako tiko noqu vakasama se gaunisala cava mada meu taura dua na gauna meu wasea na veitukutuku vaya e dau biu tu. Noqu tiko voli mai na Fiji Museum, vakabula vei ira kece na noqu lewe ni cakacaka mai na valeniyau maroroi mai Viti. Vakavinavinaka vakalevu vei iratou na Fiji Museum na nodratou veivakauqeti vei au. Noqu se tiko voli mai Viti mo laki vakaitavi ena retio, dau tiko dua na neitou porokaramu vata kei na marama sa mai vakacegu o Martha Tora, ena porokaramu vavalagi, sa qai tiko tale ga na kena porokaramu vakaviti, isa, sa qai leqa sara ga qo o Ratu Solo e lewa na vanua. Isa. Isa, keirau dau lai veitalanoa vakalevu kei Ratu Solo. Dina sara. Ena vuku ni neitou dau vakadidike ena vosa vakaviti, e. E sa tiko na vakanananu me wasei. Dina sara. Sa qai lako mai na noqu porokaramu na Talanoa ena Fiji TV. Io. Sa qai umani tiko ga kina na ulutaga oqo me wasei na itukutuku vaqo me ra kila na lewe ni vanua tabu saka yani, e. Sa qai gole mai o Paul Qereti, na noqu itokani, keirau mai cakacaka vata voli qo. Keirau sa cakacaka vata voli sara mai na gauna ya. Dina sara. O Aminiasi Gaunavou sa mai vakacegu. E, sa Aminiasi. Aminiasi, turaga ni Vanuavatu. Domo Koula. Donu. Sa qai tiko Seruwaqa ni Kalou. Dina sara. Qo sa me rau kacikacivaki vata tiko kei Rupeni Matakibau, e. Da qai raica gona kina ni se tiko voli ga na gagadre me wasei na itukutuku, na noda itukutuku. Sega ni noqu, sega ni neitou na Fiji Museum, na noda. Au gusudra tiko kina na wekada, 42,000 era vakamuria tiko na vatavata qo, Doctor T, vata kei ira era vakarogo tiko mai na bogi nikua, ena neimami vakavinavinakataka na yalo ni guva ya sa mai yacova oqo na vula ivakavakada. Na ikaciwa ni vula ni yabaki oqo sa 400 kece na katokatoni sa tu ena YouTube. Talanoa with Doctor T. Sa tu kina vatavata ya, e tu beka wale ga kina na yacamu me stamp tu kina. Ia na itukutuku ya, era na lakova tiko na wekada. Da raica tiko na levu ni email e lako tiko mai, au dau mada ga au vakadikeva tiko. Niu sauma lesu tale tiko e levu na email na nodra vakavinavinaka. Na nodra vakavinavinaka ceceke, vica na marama ya. Na vakavinavinaka me lako sara tiko ga na wainimatadra. Ka koya na itukutuku qo, au sa bera vakadua ni rogoca, au sega ni vulica koronivuli. Sega ni talanoataka vei au tamaqu, sega ni wilika dua na ivola. Se o tukada ya na ka koya e vaka e dua na ikeli. E mai tao tiko kina o keda na iTaukei. Na vanua me semati kina, dregati kina ya na itukutuku makawa kei na veika sa mai tu na gauna nikua. Au vakavinavinaka kina, gusudra tiko Doctor T, ena yalo ni gu ya, au sa mai veitokoni toka vakalailai. Na kena mai talanoataki e levu na itukutuku vaqo, e so era na kaya, o, na nona itukutuku e sega ni tukutuku dina. Se na talanoataka tiko Doctor T, e sega ni koya, qo e dodonu me vaka kina. E ya sara ga na kena inaki. Kauta mai na nomu itukutuku, vola, right. Me katoni rawa, but kevaka sega ni katoni ena vatavata qo, qo e dua wale ga na kena example. E levu tale na wekada e rawa ni ra vakayacora Doctor T. Au mada ga au sa bole tiko me dua na gauna me dua na noqu vatavata. Se ra na dro na wekada. Me katoni tu na itukutuku vaqo. E dua na gauna me muri, au rogoca tiko mada ga vei so na wekada sa enroll tiko me ra caka master's degree ena vuli vosa vakaviti ena tabana ni University ni Ceva. E qarava tiko o Doctor Paul Geraghty. Io, kei Doctor Paul Nitamata. Kei Doctor Paul Nitamata. Kei Sekove, na wekada mai Tailevu. Biligiti Bau. E sa ra vakauqeti tiko e so na wekada era lai caka master's degree. Sa tiko tale ga na scholarship ratou sa solia tiko. Na Union Trust of Fiji mai interview-taki kina na marama ya Una Manulevu ena vula sa oti. Io. Ni sa tukuni tiko kevaka e so via enroll me ra vuli caka master's degree ena vuli vosa vakaviti. Se degree mada ga. Degree ena University ni Ceva sa tiko na scholarship. Eratou vakarautaka na Union Trust of Fiji me isema tiko ni talanoa e tiko vei iko. Mo mai mo vola me talanoataki me katoni. Baleta sega ni dua ga na italanoa e talanoa dina. E tiko na nomu italanoa, e tiko tale ga na nomuni italanoa. Io, kila na ulutaga qori a tukuna tale ga o Professor Ferdinand. Professor Ferdinand, ni there's every truth, eh? Right. There's no absolute truth, o se da levu na ka da vataroga vaya, eh? Da via kila, o cei e dina, o cei e sega ni dina. Ia, sa tukuni ga mai, meda wasea. Meda wasea, meda veilomanitaka, e rawa ni dua na italanoa, dua na kena italanoa oqo. Ko ratou lako beka mai Verata, dua tale na italanoa, ratou gole beka mai Ovalau, dua tale na italanoa. Ia, na noda semati ira vata kece ga mai, qai mai dua tu yani na italanoa maucokona sara. Ia, au vakavinavinaka vua na Kalou, ke sega na Kalou levu da qarava tiko, ke sega o Jiova e sega ni solia vei keda na vuku kei na vakasama. Na veivacerecerei me gole ga vua, e au na kena liga wale ga. Na vakalevu. Kena ibalebale ke dua e vakalelewa tiko se vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, na kena inaki beka na ivatavata qo ya. Me tukuni vei kemuni, ni rokovi tale ga nomuni italanoa. Nomuni italanoa sega ni dua ka ni lasu. E dina taucoko. Ko kaya o Professor Ferdinand, e vinaka mada ga ni tiko na nomu italanoa. Tukuna ko keimami mai vavalagi, na vanua vaka Europe, e sega ni dua e kila tu na nodra, da kaya beka na vosa vakaserua na history, e? Me ra vola se me ra kila. Ia na ka e matalia kina o Viti ni lako ena veikorokoro. Tu mai na kena italanoa. E bula vinaka tu noda kila na kena italanoa. O koya na ivatavata qo e dua sara ga na basa ga na lailai me mai rogo kina e so na italanoa lalai e kau rawa mai. Ia na veitalanoa tu vei keda e vutucoqa na kena sega ni caka rawa. Eda kalougata, eda kalougata, e levu mada ga vei ira na dau ni vakekeli kemudou cakacaka vata, archaeologist, era dau tukuna na nodra kurabui na neitou dau gole wavoki ena veiyasai Viti, ena levu ni talanoa e se tu vinaka sara tu ga. E bula vinaka tu, ra kila vinaka tu na nodra italanoa makawa. Ko gona kina vei keda na se bula tiko na gauna oqo, meda tovolea sara kena gauna totolo duadua me vasokomuni ka volai se katoni ena dua na kena iwalewale. Au sa rogoca tiko ni sa levu tiko na family page, na chat page ni veiyasana, io, na veimataqali, veiyavusa. Koya sara ga na kena ivatavata. Ni sa tu na mona livaliva qo, sa rawa ni dua sara ga na nomudou taqa ni veivakavitacini, wasei sara kina na itukutuku makawa. Vakavinavinaka tale ga Doctor T vua na taqa ni veva qo na iTasiri Vou, ratou sa veilaqoaki sara na vaka nodratou laqoa vaka na iTasiri. Marautaki dina. Keitou cakacaka vata vakalevu vata kei iratou na nodratou vukei me kakua ni ratou cegu dula koso. Toso tiko ga na cakacaka. Io. Baleta na veika kecekece katoni qori ena yaga vei dua na luve ni Naitasiri. Io. O ratou mai Lau. O ratou mai Lau, na Bula ko Lau. Toso tiko. Vinaka vakalevu Sami Pareti. Io. Kua ni yalolailai, kua ni, so na gauna levu vei keda sa rawati ga na vosa. Qai dua ga qo e vakalelema mai, e, ka qori e lasu tu daidai. Ia, vaka da mai soro tu na iTaukei, e, kua. Me tiko vei keda na yalo ni gu kei na noda sasaga, e. Ia. Vinaka, Doctor T. Ia. Vinaka, vinaka vakalevu. Ia, daru sa toso sara na veitalanoa, e? Donu, donu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, ia. Da kila tiko ni na yasana o Serua, e dua vei iratou na yasana e 14 e Viti, ka dua vei ira na walu na yasana e tiko ena yanuyanu o Viti Levu, e? Io, dua na ka na noqu taleitaka vakalevu na noqu vakadidike ena vica na siga sa oti, na kena tuvai na veika me na wasei na vula oqo. Io, veivakurabuitaki dina, eda marautaka ni tu e levu na italanoa, na vanua era dui gole mai kina na veiwekani ena vanua o Serua. Ena qai wasei tiko yani vakamalua, vakalalai, e? Ena noda ivatavata oqo. Dina sara, Doctor T, na yasana o Serua, na ika14 ni yasana, e? Ena da kaya beka kevaka e laurai kina na yasana levu vata kei na yasana lailai. O koya e rau tiko sara i ra. Na rabailevu ni yasana o Serua, ena gauna mai wasei kina na iwasewase vou, sa tu nikua e 830 na square kilometer. Eda kila tiko na mape e sega ni dua e vulagi kina. Na vanua e toka kina, e toka tikivi rau na yasana o Namosi, ena da kaya beka ena tokalau, vata kei na yasana o Nadroga, Navosa, ena ra. E toka i loma na yasana o Serua. Serua tale ga e wili tiko ena matanitu o Burebasaga. Right. Ia, eda marautaka ni tiko na veiwekani vaka oya, na matanitu o Burebasaga, ka kena iliuliu vakavanua na turaga na Vunivalu e Korolevu, ka tiko na nodra itikotiko ena yanuyanu o Serua. Kila ni vuqa vei keda da dau draiva e gaunisala, me da gole mai Navua, me da gole i Nadi, da raica ni na yanuyanu ni cira toka mai wai, e? Io. Totoka vakaoti, dau tukuni ni dau me dina mate e rawa ni da taubale. Dina. E taubale me yaco yani yanuyanu. Dua tale ga na wekaqu voleka sara o Joana Monalagi, au kila na vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, o Tinai Seta, bula cola o Katau. Io. Sema tiko qo mai Okaladi, mai Pakuranga. Na marama qo a kaya tiko vei au e nodratou itikotiko e Talenaua. Dou bula vinaka mai Talenaua. Io. Vei kemudou na vakarorogo tiko mai na koro Talenaua, toka e bati ni gaunisala. Dina sara. Sa qai tukuna vei au tau Joana, isa, na neitou koro vagalala o Talenaua, keitou gole ga mai Serua yanuyanu. Sa dina. Baleta ni sa mai qaravi na vuli, e so sa ra mai gole me ra cakacaka, me rawarawa na nodra veilakoyaki, sa mai toka dua na nodratou itikotiko Talenaua e gaunisala. Au vakasamataka toka tale tiko vaka na yanuyanu o Bau, e? E rawarawa na kena takosovi, e koro turaga. E vaka tale toka ga kina o Serua yanuyanu. Me vaka me yanuyanu turaga toka ena yasana Serua. Donu, donu vinaka. Isa, vakabula sara tiko yani vei ira kece na vuvale era sema tiko mai qo na yanuyanu vakaturaga o Serua. Dina sara, dou bula vinaka na wekaqu. Ena vuli lewe ni vanua, 2007 Bill Tukitei. Io, malo e weka. E 15,461 na wekada era vakaicili tiko se ra vakaitikotiko tudei ena yasana vakaturaga oqo. Me na laurai tale mai na vuli lewe ni vanua ni 2017. Ia, ko 2007, e? Ia, me qai laurai de lakolako sa na, au vakabauta ena lako cake na kedra wiliwili. Vinaka, vinaka. Io, nikua da na raica mada ga eso na itukutuku eda kila, meda kila me baleti Serua. Ke tiko tale eso na itukutuku o ni vinakata mo ni wasea mai, ni qai wasea tale ga mai. Au kila dua na ka bibi sara ga meda veiwaseitaka eso na ka. Au kila ni sega ni tiko nomuni noke, ni wasea mai eso na ka e tiko nomuni noke me mai tawa tale ga na neirau noke. Io, vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka Karua Udila. Oka, cola oka. Io, cola. Io, e qo vei kemudou na wekaqu mai Serua, so na gauna me tarogi tale tu ga o koya, e? Io, ni ratou mai Namosi. E, Doctor T, era na marama rere vinaka era tiko mai Korolevu. O, io. Na Serua. Sa tukuna rawa vei iko qo. Vinaka, ni bula, ni bula, dou bula vinaka. Io, totoka vakaoti, o koya au marautaka gona kina me sureti tiko mai o Tito Nakalevu. Io. Ni o ni a tukuna, e, ni a chairman toka ni bose ni yasana. Io. O Korolevu ena levu na ka na mai vakamacalataka o koya. Au vakabauta na Siga Tabu beka mai qo. Io. Na gole tiko mai o koya me mai, io, me mai vakararamataki keda na cava na ituvatuva se cava ena tatadra ena vuku ni kena vakatorocaketaki na yasana vakaturaga. Serua. Serua. Io, tiko tale ga qo so na yaca vei ira na kilai levu ena yasana o Serua. Na turaga tale ga qo keirau na sureta tiko mai, o tamai Susulu, o Taito Tabaleka, ni o koya liuliu taumada ni dua vei ira na liuliu ni Telecom Fiji Limited. E sa mai vosa oti o koya. Vosa oti o koya, Vita. E vosa sara tiko ga mai qo koya, bula vinaka taciqu. Oi, sa. Tabaleka, io. E, bula vinaka. Vakabula vei nomuni lewe ni vale o Mrs Tabaleka. Isa, bula vinaka Lupe. Io. Io, bula, bula. Vica tale na yaca solia tiko mai o koya, dua na vuniwai sa solia mai o koya. Me mai vulagi tale ga i Serua me ra mai talanoa, e. Io, da vakabula tale tiko ga vei ira kece na veiwekani qo, Pio Tabaiwalu, o Kelele Awere, o Matila Waqanidrola, kei Vili mai Nadavu, e, keitou na tovolea me keitou na veitaratara vei iratou na wekada qo kei ra galala. Ke so beka vei kemuni, o ni tiko beka na nomuni email, nodra email vei kemuni, me ratou qai veitaratara ga mai vei keirau, me ra mai talanoa mada. Io. Io. O Kelele Awere na wekada, e, dara tale ga na siqeleti vulavula. E sabaka toka kina Vuniniu ni Viti. Sa dina. Io, vata kei rau na wekada ya rau qitotaka na netball, na netball na timi ni Viti. Io. Totoka. Vinaka, vinaka vakalevu. Bula vinaka naita o Leasi Radio. Kila naita ni sema sara tiko mai Australia. Ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai na vanua levu Australia. Vinaka vakalevu, io. Io, so tale ga na ka au raica Lavo, baleta i Serua na ivola e so ra volai na 1874, se bera na 1874, vata kei ni sa oti na 1874, e? Me yacova na 19, 16, e? Na levu na itukutuku rau na qai wasea tiko ena macawa mai qo. Levu na ivola makawa, dua e vola sara ga na turaga qo, David Wilkinson. Ena nona mai dau ni vakasala tiko vei Sir Arthur Hamilton Gordon. E, koya na matai sara ga ni kovana levu e Viti. E levu sara ga na ka e vola tiko o koya me baleta na vanua oqo Serua. E veivakurabuitaki dina, eda raica ni era tukuna ni vaka e dua na vanua e sega ni rawarawa. Dina ni toka i bati ni baravi, e vaka e vanua dredre tale ga, vakataki iratou tale ga mai na mosi. E, kei ratou mai na vosa, kei ratou mai Ba, na colo i ra. E sega ni vanua rawarawa, e. Ia dua tale ga vei ira na vanua oqo Serua. Dina sara ga. Io. Au vakasamataka tiko levu na italanoa dau sa talanoataka tiko mai ya baleti Beqa, vata kei Kadavu, tiko tale na sema i Vatulele, sema tale na vei iratou na kolequ mai Nadroga na Vua. Ia na isema kece tiko ya, e. Qai kaya e kurabuitaki, e sega ni veivakurabuitaki ni kaya me vola o Sir Arthur Gordon ni oti ga na soli Viti Peritania na kena senitaki mai o Levuka ya. Sa caka tale ga kina na colo o. Eratou sema tale tiko ga kina na yasana oqo. Io. O Serua kei Nadroga. 1875, e? Io, 1875 me, io. Koya e levu kina na ka veivakurabuitaki me vakamacalataka o koya. Io. Baleta na yasana o Serua, e? Au mani vulica tale tiko ga i kea ni, au kila ni na ra sema tiko mai na wekada mai Komave. Mutucolo vina na wekaqu mai Nadroga. E, na koro Komave, e qai tukuni qo na koro Komave. E a mai vaka me veivalataki tiko na dua na gauna ya. Na gauna oqo sa wili tu i Nadroga. Ia na gauna makawa e tukuni ni a saga me qali Serua. Ia au kila vei ira beka na wekada mai Komave era na varogo tiko beka mai nikua, ke tiko beka eso na nodra italanoa makawa. Ni qai wasea mai. Baleta eso na ka au vakawilika tu ena so na ivola. Ena kena tukuni ni o Komave, e a dau tiki Serua tu. Ni da raica na mape kei Viti Levu. E, ni sa yaco o Komave vaka me sa tekitekivu sara ga me gole yani vaya i Nadroga, e. Dina sara. Ia, da qai raica na gauna makawa ya, e vaka e levu na vere lako toka i loma ya. Ia, e yawa sara ga, e yawa. Io. Ia. Nomu vakamacalataka toka lia, Doctor T, e dina sara ga ya ni levu na wekada era sa qai mai vakaicili tiko vua na baravi kei Viti Levu, ena colo ni era gole mai colo. Ia. E na nodra ilakolako mai, e tiko na kedra itukutuku ni tiko na nodra isema. Ena yasana o vakaturaga o Namosi, vata kei Nadroga kei Navosa, e yaco tale tiko yani o Wainimala, ena veicolo ni vanua oqori, na vanua vakatako Lavo, e? Vata kei Ra. Era lako tiko mai kina na nodra isema me yaco. Vei ira na wekada era tiko nikua, e? Io. Io, dua tale ga na vakadidike a yaco mai Deuba, ena 1942. Au sega mada ga ni taura rawa eso beka vei kemuni na varogo tiko beka mai, au ni a se tiko voli mai Deuba ena gauna ya, ni a raica kei dua na turaga ni Niusiladi. E a mai tiko voli, dua veimama na yabaki. E nona mai tiko voli ena koro Deuba. E, vakabula sara tiko vei kemuni na sema tiko mai Deuba. Veivakurabuitaki dina e levu ni ka e vola, baleta ni se volai sara beka qo na gauna ya, e. E sarava o koya na ka e raica e loma ni koro e veisiga, vola vei na nona diary. Sa qai ratou gole na ivalu mai Solomoni. Sa qai lai vola vakaotioti kina ni vica na gone ni Deuba era gole vata kei koya na ivalu. Kei koya na turaga ni Niusiladi qo. Sa ra qai lai vakaoti tiko na nona volavola mai Solomoni. Io. Nona qai lako i Niusiladi, 1945, na oti na ivalu, koro ni valu levu. Sa qai tabaka o koya na nona ivola. Au vakabauta ke ra Doctor T ra vakarorogo tiko na wekada mai Serua. Ia dua na ivola vinaka. Me o ni saga mo ni wilika, o na qai kerei Doctor T me biuta cake tiko yani. O na vatavata qo mo ni saga mo ni, e tiko beka online tale ga na kena kopi. Io. Ra ni qai wilika kina e so na itukutuku e mai vola na turaga qo. Me baleta na yasana vakaturaga, e vakatarogi ira sara ga na mai tiko na mataivalu ni vakavakarau. Ni lako ena ivalu i Guadalcanal, e? Io, koro ni valu levu. Eda qai raica kina na mataqali vola vaya, e talei ni da wilika baleta ni ra tiko voli sara ga na gauna ya. Era vola sara ga na manumanu cava era raica, na kakana era kania, vei ira na tiko voli vata kei ira na loma ni koro, na ka ra sotava, na veitalanoa, veika kece vaya volai kece tu, vakamatailalai. E taleitaki ni da wilika, e vaka ga da lesu tale na 1942. Dina. Ka ni vuqa vei keda sa qai sucu tu ga na vica na yabaki sa oti. Ia da taleitaka na nodra vola na mataqali vola vaqo, ni rawa ni da raica lesu, isa qo na gauna a donuya beka mai o Vava. Se qo na gauna beka qo a donuya beka mai o Vavalevu. Se cava, Lavo? O Nene. Tukuna tiko na Vava. Io, o ratou laqo mai Serua. Io. O Vava, o Nene, o Nene Levu, Nene Lada. Io, Vava Levu, Vava Lada. O Koko. O. Lemu Koko. Isa. Io. O Taito Nakalevu. Na wekada mai Navutulevu qo, na Lena Koko, na vakaitavi oti qo. O Mister Dradra. Sa dina. So, na nona momo. Sa dina. Io. Rogorogo vinaka, ena qai caka mo, ena qai lako mai o Polo Qereti. Io. Me mai vakamacalataka. Dina sara. Na laqoa, na tata va Serua. Io. Qori sara ga. Da marautaka, e? Ni levu na ka vaqo da mai veiwaseitaka, so na itukutuku makawa vaya, lesu tale so na ivola ya. So tale na ivola kunei tiko volai na 1895, 1890. Dina sara. Da, so na gauna vaya se makawa sara ga, e? Io. Ia, da marautaka ni noqu tabana ni cakacaka, au dau vawilika tu so na ivola vaya. Io. Da marautaka ni rawa ni da semata yani da wasea, e? Dua na wekada ya o Peri, 1982, me cakava tale ga so na vakadidike, vakekeli na bucabuca mai Navua, e? Na ring ditch me vakaraica kina o koya na settlement. Ni wekada era mai toka kea ena ka tiko ga mada na taudaku ni Kuila, e? Ena veiyavusa lelevu, baleta o raica tiko kina na veiyavusa levu qo, Deuba, vata kei Dravuni, vata kei Korolevu. Eratou mai toka ena gusu ni wai levu, na Navua, e? So na vakadidike vakayacora na turaga, e ivola vinaka me da vakawilika. Me da raica kina so na itukutuku makawa, so ra dau kaya, me da vakarogo kina vei ira na wekada na valagi era mai volavola. Baleta e tiko kina, it's a reference point, e? Mo tekivu kina, se mo lako tale vakalailai e muri, sa qai toso mai na nomu vakadidike. Io. Io, qai dua na ka au taleitaka na ka e vola na ivola ko wilika ya, 1942, e? Ni volai sara tu ga kina vakamatailalai na qo na koro mada ga o Deuba, na nodratou, dua na nodratou, e nodratou yavusa, e? Sa qai cavuti gona kina na nodratou yavusa qo, rairai e sema tale na loma ni vanua, e? Na qai raica yani na isema ni veiwekani vei kemudou mai Namosi. Io. E, vei iratou e Naitasiri. Dina sara. E kauta tiko na yaca ni veiyavusa vaqo, dua qo o ratou na Vunisaqiwa. Io. E, Vuanisaqiwa. Vuanisaqiwa. E, sa rogorogo vinaka dina, e? Dua nodratou mataqali. Dua nodratou mataqali, e? Seniale. Io, sa qori. Seniale, io. Io, sa qai toka na kena, na nodratou qo yavusa, nodratou yavusa Dravuni. Io. Qo vei ratou mai Deuba. Io. O Vuanisaqiwa. Mataqali Dravuni, mataqali Seniale, kei mataqali Nasoki. Dina. Qai volai sara tu ga vakamatailalai na nodratou itavi kece, so na veiveisau mai yaco i loma. Dina sara. Baleta na nodra, so na vulagi ra yaco vou mai, so sa vakatalai beka me ra lako, so na veiveisau vaya, e. Volai kece tu vei na ivola qo. Da nanuma me da wasea e so na italanoa vaqo, baleta ni tiko tale ga kina na nodra itavi vakavanua. Ia. Ia, qori dua mada ga na yavusa qori. Dua mada ga. Sa qai tiko Korolevu. Sa qai tiko Burenitu. Kei na levu tale ni yavusa era umana tu na yasana vakaturaga qo, e. Qori. Ia ni da raica na vakadidike qori sa bau rogorogo vinaka ni yaca kece volai tu qori era tu sara ga nikua. Ia. Mai na yavusa mada ga ya qori o Dravuni. Qori sa qai toka kina na nodratou icavuti, sa qai cavuti, sa qai varavala tiko na turaga qo ni tiko eratou na le, tiko na nodratou ika, tiko na nodratou kau, tiko tale ga na kedratou kakana. E? E totoka dina, e, na ka eda kilai tani kina, e? Ia. Sa qai vinakata tiko me kila na cava na vuna era va kina ya. Na tiko na kedratou ga qo, ratou qo tiko tale na kedratou kakana. Da qai raica na ka kecekece qo sa yali vei ira. E, koya tiko, koya turaga Niusiladi. Tukuna gona o koya mai Niusiladi sa sega kina na veika ya. Qai mai raica toka o koya na loma ni koro qo Deuba, dua na ka na nona marautaka. Vola kecekece o koya vakamatailalai. Ia, na nona taleitaka, e? Ia, na turaga qo o koya kau ga mai o koya me mai veivakavulici ga na ivalu, e? Io, qai sega ni kila o koya ni nona lako mai sa qai tiko ga vei koya na taleitaka na ka makawa. Sa qai lai kila i muri, sa qai lai anthropologist o koya i muri. Sa dina. Nona lesu tale Niusiladi, sa qai lai professor i Australia. E, sa vakamuria vakamalua na nona italanoa. Io, totoka dina. Io, totoka, totoka. Au vakasamataka tale tiko ga ni kaya tiko o koya qori na nodra kau, nodra manumanu kei na kena kakana. Ni veitalanoa e yaco tiko na vula sa oti ya. Ni so na wekada ra sa mai tiko baravi, nodra kau, nodra manumanu kei nodra kakana e sega ni tu i baravi. E tu mai loma ni vanua. Vata kei so na wekada e tu mai loma ni vanua, na nodra ika se na nodra kau e lako mai baravi. Da qai raica yani e vakadinadina ni veitosoyaki. Veitosoyaki. O ratou na sa mai tiko baravi, ratou lako mai colo. O ratou siro sobu mai na moli veitala ni vanua. Bula vinaka, bula Bill Tukitei. Ia. Sega tale ni ratou takoso mai Beqa me maroroi na sile ya me kua ni vakamatei. Bill, veimoro. Qai so tale ga na italanoa makawa e semata na italanoa ni veilakoyaki, e vakataka ya na isea mai Namosi. Vica ratou na turaga na Tui Namosi, e dua beka vei ratou na nona marama ya, e marama ni Serua. Ia, e qai raica ya na iveitalanoa makawa vaqo qai sema tale kina na iveiwekani Namosi. Vaka tale ga kina na vei iratou na wekada na Kalevu, na Vunivalu mai Nadroga, e. E sema kece na yasana kece, e. Era kauta na isema na marama, Doctor T, se vakacava? Ia, me tou sa toso sara yani na kena raici mada na veikorokoro kei na kedratou icavuti ni vanua oqo Serua, me vaka eda kila e sega sara ni yasana levu. Ia. Ia. Yasana lailai, ia bau ka levu toka na nodratou votavota ni qele. Ia. Tukuna toka ni va na kena tikina, e 24 na kena koro, e. Ia, kevaka e so e tukuna beka mai ni viavialevu cake, ni qai vola ga mai na yaca ni koro, keirau na cavuta mada ga yani koya keirau raica rawa. Keirau vakatulou saka tiko na veitikina kei na veikorokoro kece keirau cavuta tiko na yakavi nikua, e. Kena imatai sara ga oqo na tikina o Serua, nodratou icavuti e vakaturaga ki Korolevu, na turaga na Vunivalu. Kena veikoro sara ga, na yanuyanu sara ga o Serua, kena koro, o Navutulevu, o Nabukelevu, Nabotini, Namagumagua, Vunaniu, Korovisilou, Yanuca, kei Culanuku. Isa. Vaka ga au raica tu qo na veikorokoro kece cavuti tiko qo. Ni bula, ni bula, Colaoka, Colaoka kece na veiwekani mai Serua. Isa. Mo biuti Korovisilou, cabe, siro, caiuri vaya, qai lai yaco i Vunaniu, sa qai lai cabe cake. E, totoka vakaoti, e? Dou bula vinaka na wekaqu mai Vunaniu. Vinaka. Vunaniu, Guileca na iviu. E, ko na sere ya. Me macawa qo me laga na sere ya. Vunaniu, Guileca na iviu. Koto mai na qita. Dou bula mai Vunaniu, bula vei Raimi, dou varogo tiko mai Kanigei, dou cavuta tiko ga Kanigei, Nadera. Nadera, ia. Bula vinaka tu mai Moave. Ia. Au vakasamataka toka, Doctor T, nomu sa vakarau cavuta na yasana Serua ni ka levu na nodratou qele. Au vinakata meu kere qele mada. Sa io meu kerekere, baleta ni o qalo mai. Sega, iko sa tiko mai Namosi. Mo kere. Au na lai kerekere ga e Namosi. E, mo kere sara ga na yanuyanu Serua. Sa. A ka dua na ka levu qori. So. E totoka dina. Tiko sa nomutou Kadavu, sa mai laivi iratou mada ga mai Serua me nodratou. Vaka e wananavu toka vei au Serua. Isa. Veisau koro mada. Qori, veisau mada, veisau. Colaoka, Colaoka. Sa bau totoka dina, toka ya Culanuku. Isa, dou bula mai Yanuca. Dou bula mai Korovisilou, Namagumagua, bula Liti mai, e Jim. E Nabotini, bula vinaka, Navi Talai Sorovi kei Camari Sorovi, rau varogo tiko beka mai qo. Nabukelevu, Navutulevu. Au dau vakasamataki Nabukelevu, baleta Nabukelevu tiko mai Kadavu. Sa lai dua tu na nodratou Nabukelevu mai Serua. Au kila ni tiko dua na isema. Na ulunivanua ya e lako ga mai Serua. Sa. Ia, koya ke tukuni me ratou ka levu vakalailai. Ia me ka lalada toka ga vakalailai o Serua. Au via wali mada. Ia. Ia, raici rau na wekadatou na Bukelevu, era tiko loma ni vanua. Eratou sema tiko mai vei iratou na wekadatou. Eratou sa mai toka i wai o Naboutini. Ia. E voso bureni tu, e. Ia. Sa totoka vakaoti na nomudou baravi. Drokadroka na veidogodogo, na veiciriciri. Dua na ka bibi sara ga me maroroi, e, na nomudou veibaravi. Dina sara. Me kakua ni ra, me lako mai na ua, me kauta na veibaravi ra tu ya. Keitou a gole i 2016, keitou a gole i vei qo, i Naboutini. Ia. Keitou lai tei dogo sara. Ia. Ena kena gadrevi me taqomaki na nodratou baravi, e. Ia. Ni sa tekivu me dau keli wasoma, au sega ni kila na cava e vakavuna na veisau ni draki, e. Cola dravi, sike davarua, io. E, sa cola dravi, cola dravi. Cola oka. E, totoka. Ia, dau lai tei dogo. Ia. E Naboutini. O, vinaka sa Sevuloni, sa solia vei au o koya. Sa rawa ni nomu tau. O nona se noqu? Soli mada vua. E, tau sevu o koya se o yau, e? Ia. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Toso tiko ga na noda veitalanoa, ya na imatai ni tikina. O Naboutini, Doctor Tili, caka kina na nomudou tei dogo. Vakasamataka tale ga. Io. Kila daru veitalanoataka tiko nikua baleta na, sa dou bula vinaka mai Naboutini. Na yasana qo, e dua na uma ni yaubula vinaka. Resources e toka vei iratou ena Bukelevu vata kei na vei iratou na koro ratou tiko i cake. Ia, dua na uma ni kau levu e na, qo na dakua, qo na kai ira na kau makawa. Wow, se tu ga qo? E, sa tu nikua, na kena ratou tadrua tiko ya, na ratou sema tiko kina na yasana qo Serua, o Namosi vata kei Navosa, Nadroga Navosa, e. Na uma ni kau ya, e sa lai yaco sara tu ga nikua na gaunisala vei iratou na wekadatou na yavusa Sanasana, mai Sanadua. Io. E tiko i loma ya na uma ni kau vakaitavi. Me ra vakabauta na lako mai o Doctor Paula. Vanua lailai vei keda na vakarogo tiko na yakavi nikua. Sa sureti tale tiko ga na wekada ya. Da veitalanoataka na noda yaubula, e? O Doctor Paula Vanua Lailai, baleta o koya na nona tabana sara ga o vuniwai Vanua Lailai. Na kena vakadikevi na yaubula ena noda veivanua turaga ena loma ni colo. Kei Viti Levu, lai vaqaqara o koya mai Namosi, na sureti tale ga na lako ni yasana Namosi, ena lako mai o koya mai Serua, me mai, e marau sara ga o koya. Me mai talanoataka, e levu na vakadidike. Totoka. E vakayacori ena vuku ni yaubula, eratou sa vola rawa tu vakaitukutuku. Au vakabauta na mai sema tale ga kina na wekada o Tiko Dradra. Ni oti qo me mai talanoa kina na isema ya. Na vuku ni kena kovuti me volai vakaitukutuku, me da kila tale ga. Baleta so na gauna e volai tu ga na ripote qo, e lai maroroi tu vei iratou na tabana ni environment. Na cava mada me ratou lai kila kina na tabana ni environment ni noda kece na itukutuku ya. Me kau mai, me wasei vei keda. Me da wilika, me da kila tiko. E vica na levu ni vunidakua sa vo tu qo. Vata kei na uma ni mahogany tale ga. Ia, lako vata sara ga na veitalanoa kei Paula Raqiukai, e? Bula vinaka Paula, e cakava tiko o koya na nona PhD mai Christchurch. E nona vola tiko o koya me da cakava na noda inventory, e? Right. Keda sara ga vata kei keda, na keda vakayavusa, vakoro. Me da vola sara ga na levu ni kau, na manumanu, na cava ga e tu na noda veikorokoro. Me tiko mada ga na noda database vakakorokoro. E mada ga. Au taleitaka vakalevu na nona mai veiwasei o Paula. Ia. Me da kakua ni vakararavi tiko na matanitu vei na tabana ni environment. E sa tiko na nodra itavi. Au sega ni kaya mo beca beka se cava. Kere veivosoti na tikina ya. Au nanuma ga vei keda na lewe ni vanua me tiko mada ga na noda ivola, e? Me volai toka na kena iokoko. Se cava Lavo? Na vunidakua, na vunivulavula, na vuni cava soti tale. Vata kei na manumanu ko sa da nanuma ni yali. Io. E nona, nodra koro na veikau. Donu sara ga. Ni gauna ga sa musu kina me vakacaca na veikau, ni vakarogotaka mai o Roko Vitubuni, o Roko Radio. Donu. Na Sovi Base, na vakalevu kemudrau na dau sema tiko mai me ta mai veitalanoataka na tukutuku, baleta qo sara na noda iyaubula, ni kevaka sa vakamatei na veikau me ra mai musuka na kau, vaka e caka tiko qo vei so na wekada mai Nadarivatu. E so na wekada ra veitalanoataka tiko na bogi ena vuku ni kena solia tu na matanitu me musulaki na veiyaubula vaqo. Me da qarauna, me da taqomaka. Ko na vatavata qo, ko da mai veitalanoa kina vakararaba. Baleta kevaka sa rawa ni ratou cakava na Sobe Basin, me ratou tarova me kakua ni musuki na kau ya. E rawa tale ga ni ratou cakava na wekadatou qo mai Naboutini kei Nabukelevu. E ratou tiko ena loma ni colo qo, veitaratara vata kei iratou na wekaqu mai Nabukebuke, ko nodratou tiko na ulu ni wai ni Wainavua. Vata kei iratou na wekada ratou tiko mai Nadroga, Navosa, e colo e. Me taqomaki na vanua qo. Dina sara, ko da veitalanoataka tiko na ilavo totolo kei na ilavo berabera. Lavo berabera. E, lavo totolo, lavo berabera, lavo berabera. Ena maroroi tu na noda iyaubula me nodra o ira na luveda, ra makubuda, Sa dede qai basika o Leon Spinks. Isa. Ni bula vinaka, bula vinaka mata. Io. Sa dede. Sa tu ei. Sa tu ei. Io. Sa vinaka, vinaka na yaco mai. Dina sara. Vinaka da mai veiwasei tiko na vatavata qo. O koya, io, era na qai gole tiko mai na kena dau. O Doctor Paul Vanualailai me mai talanoataka sara ga koya na levu ni ka e vakacuruma koya na veiyaubula e tiko ena ruku ni ulunivanua oqo ena yasana vakaturaga o Serua, mada ga ena vanua ena Bukelevu, e. Ia na white water rafting, o kila era dau lako tiko kina sara vanua. Era lai vakaciriciri sara tiko mai na koro oqo mai na Bukelevu. Ia, eda kaya beka na vosa valagi isolated, e? E sega ni levu era lakova. Ia na ka era taleitaka na saravanua. Na ka era taleitaka na saravanua. So da raica tiko na ilavo totolo kei na ilavo berabera. E rawa ni taqomaki na vanua oqo me vakaivolataki, ko tukuna tiko ni sa caka na EIA me kua tale ni lai maroroi tiko na tabana ni matanitu me kau mai na ivola ya. Me ra yadua kece na turaga ni yavusa, turaga ni mataqali, me ra kila. Ka me vakadewataki tale ga vakaviti. Right. Me kevaka e tiko vei ratou na valenivolavola ni yasana me Serua, kau mai na ivola ya, photocopy-taki, soli kece vakadua vei ira kece na turaga ni yavusa, turaga ni mataqali. Me ra wilika tiko, me ra kila oqo na iyaubula e tiko vei keitou. Ni lako mai na ivola ni lisi vei ratou e TLTB me tukuna dou lisitaka na qele oqo me musu na kau mai na Bukelevu. Me da sa kila tiko, keimami sa kila tiko na ka tiko kina, tabu na lisi. E? Baleta ko na leqa tiko qo, ko na next ga ni vatavata qo, Doctor T, na veivakararamataki me ra kila na wekada na cava me ra cakava. Ia, na ilavo. Ena rawa ga ni ra cakava na, me ra cakava dua na kena, cava na yacana, na, io, me ra vakadeitaka na nodra digidigi, e? Ni ra sa kila. Ni ra sa kila. Ia, io, ko na nodra kila, me sa gole ga ni veitalanoa tiko vaqo. Me kau sara ga na ripote. Me ra lai dabeca, vakadewataki ena vosa vakaviti. Me ra wilika, me ra kila. Sa rawa sara ga ni ra lako na gone me ra lai raica tiko na veika, oqo na levu ni, oqo na vunikau oqo, oqo na veika sa tu. Ra sereki na vuli na gone na holiday, ra tu ena koro, kau sara ga ena koro. Ra lai raica na veikau. Ko sara mada ga na gone ni sogobutu tiko oqo. Right. Ni levu na gone ra sega tiko ni ra vuli, e. Au kila ni so na turaga qasenivuli ra tiko beka oqo ena koro. Io. Ra caka sara ga dua na kena porokaramu ena koro. Me ra gole i loma ni veikau, e? Io. Laki volai, me ra lai raica na kau. Dua tale na vuli levu ira na gone. Dina sara. Me ra lai volai sara ga. Rawa ni ra vakayagataki sara ga ira na form 6, 7. Ira tabagone me ra cakava na inventory. Io. Au kila na inventory form beka rawa ni kerei vei Paul Raqeukai. Raqeukai, ni sa dau cakava o koya na ka oqo, e? Io, me mai, vinaka, vinaka vakalevu. Me mai volai vei keda ena noda vosa, me rawa ni da kila na kena ibalebale. Vinaka. Ei, sa vinaka vakalevu. E ya na imatai ni tikina, oqo na ikarua ni tikina, Lavo. Karua ni tikina o Deuba, da kila tiko na yasana oqo e va ga na kena tikina. Na kena imatai ya sa da kila o Serua, kena ikarua oqo o Deuba, e va ga na koro vakaturaga eratou tiko na tikina oqo. Ia na nodratou icavuti vakaturaga saka i Dravuni vua na turaga na Tui Dravuni. E va na kena koro, o Vunibau, na kena koro turaga, sa qai toka ya o Saniveiuto, o Nasavu kei Sadro. E toka kina na tikina oqo, ratou toka, o ratou ena gusu ni wai ni Navua. Ratou ko daru veitalanoataka tiko i liu ya, na gauna ya me vakadidike kina o Peri ena 1982. Me cavuta toka o koya ni tolu na yavusa ratou toka na gusu ni wai ya. Dua sara ga vei iratou oqo na yavusa oqo o Dravuni. Na gone turaga na Tui Dravuni. Sa qai toka tale ga mai vakatikitiki mai cake o Deuba. Sa qai toka mai o Korolevu ena ra, e? Ratou toka kina na yavusa lelevu oqo. Vakabula vei ira na wekada, vakabibi vua na turaga na iliuliu ni yavusa e Vunibau, io, Dou Colaoka, dou bula saka. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Au kila ni tikina tale ga o Deuba oqo, vei iratou na wekadatou oqo i Deuba. Tiko tale beka ga dua na isema i Kadavu, e. Au na qai tovolea meu na qai vaqara beka mai dua na kena italanoa. Ni ratou na tiko mai Kadavu, tiko tale ga ra dau cavuta tiko mai, tiko dua na keitou isema i Serua. Ia oqo tou sa gole mai Serua, tou sa na qai tovolea me tou na semata lesu i Kadavu, e. Ni tiko kina e dua na italanoa ni sema sara ga vei iratou na wekadatou oqo i Deuba, Lavo. Dina sara ga, Doctor T. E vaka me a mai caka e dua na veivala, o ratou na gone, sa qai tukuni me ratou gole, ratou mani lai yaco, ratou lai yaco i Kadavu. O ratou na kena ratou qase, sa ratou qai gole mai, sa ratou qai mai tiko e Deuba na gauna oqo. E kila tiko dua na kena isema, e? Io, totoka dina, e, ni da raica na isema ni veiwekani e tu vata tu kei na yaca ni vanua, e, Lavo? Tukuni gona ni ratou dau cavuti o koya vua ni Saqiwa ya, so na gauna e dau cavuti mo na lololo. Kila vei kemuni beka na varogo tiko mai Sovic, eratou sema tiko na vanua o Dravuni. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Oka. Na gauna dau caka kina na, me ratou dau cakava kina nodratou vakacacabo vakavanua, ka dau cavuti gona me cavu, kena icavuti vakavanua vei iratou o Nalololo. Nalololo e dua na koro makawa e toka volekati Navoa. Oka, oka, oka tau. Ia, e tukuni gona ni ratou siro sobu mai, au kila ga, ke sa toka o Navua, toka o Deuba, ciro toka mai o Kadavu, vakababa toka vaqo o Beqa. Ke bale sa kotou siro sobu beka ga mai Namosi. Se cava Lavo? Ia, qai talotaki vakamalua. Ia, totoka dina ni da raica na nodra veitosoyaki na qase, qai volai sara tu ga vakaivola. Totoka dina. Era sa mai toka tale ga i Baravi ni sa oti na gauna voravora na veivaluvaluti. Baleta e liu, e tu yadudua me ra toka i Baravi. Ia, e sa lako mai na, vinaka vakalevu Zek Naivua. Ia. Lai seu mai na Kasaleka. Isa. Io. Vinaka, vinaka, raica. Mutu bula weka. Totoka, totoka, io. Da raica gona kina qo na isema ni veiwekani, na neitou veitalanoa tiko mai Kadavu, e so ra kaya tiko gona mai ni tiko na isema i lesu tale ki. O, e raica Dravuni kei Bulia ono mai Kadavu. Vinaka, vinaka vakalevu Meme Sorovata. Tu. Dina sara. Isa. Totoka. E tukuni gona vei iratou na gone, eratou lako i Kadavu. O ratou na qase, o ratou tiko qo i Deuba. Dina sara. E, sa dou bula, dou bula vinaka mai Deuba, mutu bula vinaka, na nodu weka mai Ono, vei kemudou mai Dravuni, mai Bulia, mutu bula tale ga mai Nakasaleka. Ia, au kila tale ga ni levu tale ga na marama mai Ono, mai Kadavu, ra sa mai vakawati tiko e Vunibau. E? Ni sa na rawa na veitosoyaki. Io, dina sara ga. Ia, ra marama totoka na marama ni Kadavu. Donu. Sa dina. Io, au a lai cakacaka i Beqa, noqu lako yani i Beqa. I na koro Naceva, isa, dou bula vinaka mai Naceva. Na neitou a lai vakekeli i Ugaga, na yanuyanu o Ugaga. O Ugaga toka vaqo Beqa, o Yanuca, e loma donu e ciro tiko kina o Ugaga. Dua na yanuyanu lailai ciro toka loma ya. Io. O gole ni kea o qai lai ki raici kea na levu ni marama ni Kadavu era vakawati tiko kea. O qai vakasamataka, isa, qo beka dua na isema makawa, e Lavo? Io, sema makawa. Raici ko qalo sara e Kadavu, vako tiko mai. Io, o koya tamani qalo, dua na ka tiko o Serua, o Beqa vata kei Namosi. O keitou na turaga ni Nabukabuka vata kei ratou Korolevu e qalo mai na. Qalo mai. Orait, orait. O kila kemudou tiko vei kemudou na cava na iqaloqalo. E, na cava, na tevoro, timoni. O keitou ura qalo, qalo mai, bo mai. Orait, tamani qalo, rau. Au talaka na qalo, ni dau vakati koya na qio. Toso mai, toso mai. Ia, dina, dina sara ga Radini Talatala, Titilia Vakadewa Vosa, veitosoyaki, sema sara tu ga vakaveiwekani. Da semata tale ga na veiwekani o keda na marama, e? Me vaka au a tukuna tiko ya, e? Lako yani lai cakacaka i Vatulele. Ra bini tale tu ga mai kina na marama ni Kadavu. O, vela, vela. Jena yava, jena yava. Jena yava, jena yava. Nomu liga, nomu liga. O vaqo, sa dina, ira marama ni Kadavu qo. Baleta ni sa ra rui marama totoka. Oi, sa dina. E, io. Marama totoka, Lavo. E? Era qai rai mai na veituraga ni veivanua na i Viti Levu. Ra matareva tale. O, reva dua na matadra. Io. E, reva, e kata remoremo na kedra serau na marama ni Kadavu, e? Vatu qo na rama rara. Sa ori sara ga ni via promotaka. Io. Se vacava Miss Marieta Rigamoto, io. Vinaka, vinaka vakalevu Memi Suruvatu. Kata mana, kata mana tevoro ni timoni ni qalo mai. E tiko vei ratou dina sara ga Memi. Io. Na kena timoni levu e kere kaci. Io, tamani qalo, tamani qalo, io. Rogorogo vinaka sara ga, e, ni tu tiko e raici au, Dravuni tiko mai Kadavu. E, Dravuni tiko qo i Serua, dua tale na Dravuni tiko mai Tailevu. E, so na gauna e talanoa vaqo, Doctor T. Rogorogo vinaka. Vei ira na wekada e Dravuni era tiko i Deuba. E, so vei ira sa na sega ni matata vei ira. Io, vei iratou na sema tiko mai Ono mai Kadavu, e matata vei iratou. Baleta ratou na veitalanoataka tiko me tukuna, io, kedatou, tou lako mai Dravuni, mai Serua. Ia. Ia na ivakadinadina levu sara ga. Ni na vanua ra lako kina, ra kauta kina na yaca. Ra lai veitalanoa, ra lai vakadeitaka tiko vei ira na luveda, e, kedatou na tou sema tiko mai kea. Na yaca ga, e. Totoka. Ka dina sara ga. Isa. Levu ra taro tiko mai qo, yavusa Burenitu. Kua ni leqa, macawa mai qo na qai wasei yani. Yavusa levu, yavusa Burenitu. Io. Tiko na kena sema mai Ba, au rogoca na bogi dua na wekada. Bula Sunia, dou bula mai Deuba. Io, sema sara tiko mai dua na wekada mai Viti Levu na bogi ni tukuna tiko mai na isema. Tale ga ke Burenitu e tiko mai Bua. Io. mai Wailevu mai Bua. Sa dua na ka na vanua ra veitosoyaki kina na wekada. Baleta sega levu ni yasana Serua e tiko na veiyasai Viti. E sega ni ka vou, era kilai ira tu. Dina sara. Dina sara. Ia na tikina dina ba, Doctor T. Vinaka, vinaka vakalevu na ikatolu ni tikina, na tikina o Nuku. E, se tikina o Nuku, dou bula, dou bula Nakwa. E ono na kena koro, na nodratou icavuti vakaturaga i Sayake, ki vua na turaga na Tani Sayake. Sa dina. Wow, sa rogorogo vinaka dina. Kei na kena koro o Nuku, o Waibogi, Wainadiro, Masi, Naimasimasi, vata kei Sabata. Isa. Ke bala tikina o Nuku qo, e sa voleka ni vei kemudou i Namosi e lavo, e loma ni vanua. Ia keitou veiyala na wai, o ratou i Taisanadua, o ratou sa wili yani Serua. Vakabula tiko mai Meraula, bula vasu, io. Bula, bula Meraula, dou bula mai i Wailekutu, e? Wailekutu mai Lami, io. Coloka, coloka. Ko ka tiko Doctor T, na isema tiko vei ratou na wekada tu qo, ko ratou sa voleka e Wanadiro. Masi, Naimasimasi, Sabata. Io, ra, vakacava nodra vosa, era vosa vakaSerua se vosa vakaNamosi? Ratou vosa vakamami. Vosa vakamami na, na vosa vakamami. Na nodrau waki vata na laqa vakaNavubuki kei na laqa vakaSerua. Sa dina. E dua tale na ikatolu e tiko mai na nodra ga na vosa. Oho. Ia. Ke bale o Nabukebuke, o ratou i Serua kei na vosa equals mami. Ia, equals mami. Na nodratou laqa vakamami. Sa dina, rogorogo naka dina. Laqa vakamami, e? Laqa rogorogo naka tu dua e Serua. Wow. Isa, na vosa vakamami. Ia. Isa, ke so beka vei kemuni o ni dau vosa tiko vakamami, ni vakabula mai. O Paula na qai mai talanoataka. E vinaka me tarogi sara vei koso na talanoa ko matala. Dina sara ga. O, ke valu vei kemuni na wekada e Serua, e tiko nona taro me baleta na nomu laqa, te na nomu dali. Se cava na vosa vakaSerua, na kena vosa. Io, ni qai tukuna mai, me na qai tarogi vei Ratu Voula. Ratu Voula dau vinakata o koya me dau me qai tarogi vua e so na taro. Ko levu na ka au vakatara na qai yali na ka qo. Io. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu, io. Dua na, io, rawa ni vakamacalataka mada na vosa vakamami, solia mada na kena ivakaraitaki na vosa vakaNamosi. Io. Tukuna mai? Bau mai, o ratou la mai, la yati. Sa dina. Bau mai, bau ya. O ratou la mai, la mai, la yati, la yati. Bau mai, la mai. Bau ya. La yati. La yati. Ia. Ia, o ratou mai Serua tale, ia, o ratou lequ tata. Ia, sa vinaka Calia. Ia, ia, o ratou mai vei qo, o ratou mai Naitavuni, mai ra, o ratou na wari, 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 wari ya, wari mai. Ia. Are. Wari. Wari, are wari, vatatolo, vei ratou na wekaqu qo, o ratou na wekaqu qo, o ratou kua na bukabuka tiko qo. O ratou na la yati, la ya, la yati, la yati, la mai. Isa. Bau ya, bau mai. Oi, na tata se wele. Ia, vinaka, tata se vinaka wele. Sefo. Ia. Tata, leju tata, e? Ia. Na leju tata, na leju wele. Ia. Sa dina. O noqu weka o Bill Tukete, ni rogoca na veitalanoa qo, e cacauriuri sara ga na nona qavokavoka. Ia. Ia, o ratou qai wawa qai yabaki mai qo. Ia, o ratou qai yabaki mai qo, la. Ia. Ko me rogoca tiko mada ga qo na veitalanoa na loma ni colo. Sa loma ni colo kei Viti Levu, e vaka sara tu ga qo, wari ya, wari mai. La yani, la yati. La mai, la yati. La mai, bau ya, bau mai. Io. Qo na, this story is the vicinity ni vanua veivolekati ga, e de duidui tu na vosa. Duidui tu na vosa. O Tako Vola qai mai vakamacalataka. Io. Io. O rau via taroga na baleta ni kena vosa vakamami. Roga si o bula Tako. Duidui, e? Ka tiko qo. Io. Wavu mai, wavu yati. Io. Oi, wavu mai, wavu yati. Io, la mai, la yati, wavu mai, wavu yati. Io. Sa rogorogo vinaka dina. Vaka ga da serekali tiko. Vakadua. Wavu mai, wavu yati. Ni sa ratou veitalanoa ratou, Doctor T, rogorogo ca tale na vosa vaka-Pakistan kei Azerbaijan vata kei Afghanistan. Ni sa lako rogo, vaka ga na rogo sere. O ni dau gade na momo, gade na momo, mo dau bau kaba vei iratou na wekada tu qo mai Wanadiro, e. Na imasimasi, mo rogo ga na ratou veitalanoa. Totoka dina. O, vaka na vakamalolo. E vaka ra, e balebale tiko vakaNadroga ga, via balebale tiko vakaSerua. Vata kei keitou. Kei Namosi, qai waki vata. Waki vata, sema vata. Wow, sa totoka dina. Raica na, io. E, sa ya na veikorokoro kece sa cavuti yani ya, e? O Nuku, o Waibogi, o Wainadiro, o Masi, Naimasimasi, vata kei Sabata. E? O kila ni so beka vei kemuni o ni se qai rogoca vakadua so na yaca ni koro oqo, ni bula, bula vinaka na veikorokoro kece sa cavuti ya. Kevaka e dua, Mucucola Oka. Kevaka e dua e via rogoca na laqo oqo i Doctor T, na laqo vakamami, bau bale na vua na siga Vakarauwai ni cabe mai na nodra maketi. Cabe va na maketi oqo, vakarogoca na nodra veitalanoa. Wow. Vaka ga na lagasere. Ia. Sa dina. Na, rau qai veitalanoa ia. Qo rau ga na kena veitalanoa. Sa na kila sara. Ia na keitou bau mai na Bukabuka, keitou laqo na vaka na Buka, ratou kila na koto. O ratou laqo mai na ratou keitou kila. Ke bale ni ratou lako mai na vosa, ratou na kila tale ga. Ia, ratou kila tale ga. Lako mai Serua, ratou kila tale ga. Vakadua, vakadua. E na kata ko mai dua na kata ko sunia. Lao ina koro. Bula vinaka tau dina sara. Vinaka, vinaka. Totoka, totoka. Io, e qo da mai raica na rogoca na ivatavata qo, na vosa vakamami. E, mami. Ma a, ma i, mami, e? Io. Sa yawa sara. Ori mami o lei qo na vosa. Io. Warai, warai ni o lei qo. E, da tani tale, e, rogo nako, e, da rogoca. Na vakalevu, ni levu na ka da mai rogoca na veikorokoro keirau sa cavuta qo. E titobu, titobu na kila ka, era kilai tani kina na veikorokoro kece qo. Na cava mada, iko sa bau lesu mai so na veikorokoro qo, Lavo? Io, Doctor T. E koro rere vinaka. E liu ni dau yaco na taubale gauna qo. Na gaunisala, sa lai yaco sara i Wainadiro. Wainadiro na koro, o koya tiko mai kina na yavusa Sanasana. O ratou na yavusa Sanasana, na nodratou isema e, era kila na ko ratou na wekada, ratou bau tale mai va na yasana vakaturaga. Mai Nadroga na vosa ni voleka, e. Ratou tiko mai, ratou sa mai ni ko ratou sa mai liga ni drotini tiko i Tui Nabukebuke. Io, o ratou na wekada tu qo na yavusa Sanasana, e ratou tiko vei ratou na uma ni kau vakaitamera ko ka tiko vei koko. Na kena cabe ya na gaunisala vei ratou. Ratou sa mai na uma ni kau qo, isa, au vakamasuti ratou tiko mada na wekada. E vakarau tiko mai na Roko mai na vo o Tako Qio. Me ratou veitalanoa mada, me maroroi mada na vanua qo, e. O ratou ko na kena dusi tiko na veiuma ni kau vakaitamera qo me vakayaco na Bukalima. Ia. Me vakasema tale ya ena yasana Nadroga na vosa, e? Io, taro tiko mai qo Wainilotulevu. Wainilotulevu sa wili na mosi. Wainilotulevu ma wili na mosi. Ia, e dou bula, bula vinaka ko taro tiko mai. Wainilotulevu sa wili na mosi. Wili na mosi, ia. O ratou qo na yasana Sanakadua. Sa dina. E, totoka dina, e, mada ga levu na koro qo dou rogo tu ga Wainadiro. E, Wainadiro, io, Veinuqa na mosi, na mosi. Io. Boya na gaunisala Wainilotulevu ya, e vei ratou kece ya o sara e loma, e. Io. Io, Wainadiro. Isa, e, da qai raica kina qo na veikorokoro kece ko cavuti qo, Lavo. Era wili kece tiko e Serua, e, da marautaka. Ni da qai mai rogoca ni vaka me, e, so ra dau vaka e veiwakitaka tiko, e, koya e qali na mosi kei koya e Serua. E nikua tou wili ga e Serua. Io. Io. Ke a tiko dua na mapi me vakamuria cake na Wainabo, lai Basaga. Io. Basaga e dua e gole cake na Wainikoro i Luva. Io, so na mapi, so na mapi tiko qo. O nanuma me da veitalanoa mada. Dua e gole Wainikoro i Luva, dua gole, dua lako i koya Wainikoro i Luva, Doctor T. E dua lako sara na Wainiyavu, maca sara e colo. A qai koya e dua koya e gutu vakacake vei ratou na tikina o Nuku, e. Sa dina qo, tu qo so na mapi qo. Koya e rarama tu qo. Io, daru vakacavara mada na veitalanoa ni, io, vata tale tiko na tikina. Na kena ikava. Io, dou wawa, wawa, qo kena ikava. Wawa, qo, qo. Qo. Io. Io, kena ikava, Lavo. O va na tikina, o Batiwai, lima na koro. Vakaturaga eratou tiko va na tikina o Batiwai, na kedratou icavuti vakaturaga, na vakaturaga na Vusu, vua na Vusu, na turaga na Tanivusu. Na nodratou koro Galoa, Korovou, Dranikula, Wainiyabia, kei Qasarau. Kei dua na koro e lutu tiko, kerekere vei kemuni na wekada. Sa na vakaturaga Serua ni qai tukuna mai. O Qarasau, ni vosota. O cavuta tale mada Galoa, na Korovou, Dranikula, Wainiyabia, kei Qarasau. Na ikalima ni koro, e? Ia. Ia na va na tikina. Ena yasana vakaturaga o Serua. Sa totoka dina, e? Da qai raica qo ni dua e tukuna tiko mai qo, Vivita. Bula vinaka Vivita. Ka tiko mai o Vivita, Wainilotulevu, eratou via vosa tiko vakaSerua. Dina beka, ya? Ia. Sa na kena i, sa na vosavosa, e? Ia, gole mai o Vaula da qai mai. Ia, e, na ka 19 ni siga. Ia. Ia, Qara, ia. Oi, Qarasarau. O, Qarasarau. Qarasarau. Vinaka Sunia. Ia. Eda, Qarasarau. Sunia Taboni Toga sa vakadodonutaka mai na yaca ni koro. E sega ni Qarasau. Qarasarau. Qarasarau. Ia. Totoka dina. Tamana Joji Bakoso, bula, Vinaka o tamana. Ena kutukutu tiko na cagi mai Wellington. Io, vakaio tiko mai o Ro Gasiano. Bula vinaka. Bula Tako. O, Tako. Oi. Dau veitaratara tiko mai. Oi, manaka. Tui na buka levu sara nai. Sa dina. Io. Io. Vinaka, vinaka tiko mai ko na. Donu mai na sava. Ko na taro ya, e Vivita, o koya ka tiko mai Vivita, wai ni Lotulevu, ratou Io. Io, ko ka ga, kila na vanua vinaka ni sota na makete. Ni makete na vua, ni o gole sobu kina mai Namosi. Dau gole mai Namosi, o dau taleitaka na bau va na makete na vua. Baleta vasota vata kei koro na wekaqu, vavolia na duruka, volia na boka, volia na jaina, na vudi, na koya kece na e tu ia. Qai bulabula nako. Kena lako a vakaserua fresh. Sa dina. Io. Bau ia na Siga Vakarauwai. Ko Varogai ia na lako a vakamami. La mai la yati. Sa dina. Ia, wavu mai, wavu yati. Ia, ratou qai tavulaka ia na wekadatou mai na colo qo ina tikina o Nuku na veitalanoa. Ni ratou gaunisala waqa, Doctor T. Waqa cava, vakamacala mada vei keimami, baleta au sa na vakatarogi koya ya, e? Baleta ni rau cegu mada, cegu, taura mada na mai cegu. Okay. E, taura mai cegu, au na tarogi koya. Au gunu wai mada. Ia, gunu wai. Ia. Na wai cava e? Vaka na Cava gona, stabi. Warai. E, warai, sa. Ia. Au via tarogi koya ya, nomu se koya Diriki mai. Na cava mada e vala na koya o Rogate, o kila me baleta na veikorokoro kece daru cavuta qoi. Na veikorokoro. Matai mada na wawa, tautaura vamalua, daru na lesu tale, daru na lesu yadudu vei iratou na veitikina. Cava na koya o rawa ni wasa vei keimamu na varogo tiko nikua, me na tikina o Batiwai, vei iratou na koro qoi. Wasa mada vei keimamu. Io, na waqa e Jinicavu, waqa cava, ka tiko mai o Zek Naivu. Io, na e Jinicavu na e Dusikaba na Waidroka, e? Right. E levu iratou na koro ena tikina Batiwai, o raica iratou toka vaka e bati ni baravi, e? Io, Waniabia, io. Io, Galoa. Io, na Jinicavu e Dusikaba na Waluciwai na Vu. Vei iratou mai Nuku. Io, vei iratou na tikina o Nuku. Nuku. Io, vei iratou na tikina o Nuku, e. Sa dina. Dusia na Jinicavu, na Jinicavu e sa bera qai bau tu qo na gaunisala. Io. E takoso mai na Qesa, na Sana Serua. Io. E vatakoso mai qai bau mai na Momo, e. Bau mai na Momo qai mai yaco ia qai toso na kena veikorokoro ko Jukaba na tai ni matau. Tai ni mawi, ni basa gone wai, ko e Dusikaba e vakayaco sara ena Bukalevu, e. Ko e dau bau tiko mai na white water rafting, e. Ia, vei tale na koro tiko ka qo e colo na loma ni vanua, ko e koya tiko e, ko e ratou cavu tiko mai na wekadatou nai. O Melita, ratou tiko tale mai na yasana mai vakaturaga o Nabukabuka, e. Ia, mai Sadro, o Mora mai Sadro, sa, io, Waibogi me ra dau takoso vai, me ra valutu yava na koro qoi. Ena tikina o Nuku, me ra vadonuya na white water rafting, e. Io, na kena, e tiko na lori me bau ena keria, but na Jinicavu e totolo. Io. Io. Jinicavu, e? Jinicavu ni bucabuca ke caka ena teitei, sa cavu ga na teitei, biu ga i bati ni wai. Sa gole ga na Jinicavu, pik. Gutu. Baleta ni noqu, na vu ni noqu taro, kila baleta na yasana, sa qai mai wasewase vakamatanitu na gauna oqo, gauna vakoloni, e? Io. Ia na gauna makawa, e talevi au na ka tukuna mai o Vivita, e? Io. Ni ratou mai Wainilotulevu, nodratou laqoa, dina ni ratou wili na mosi, io, nodratou laqoa, ratou laqoa vakaserua. Eda qai raica gona ia na gauna makawa, tiko ga na veiwekani makawa. Io. Ia na matanitu vou oqo sa qai tukuna, kemudou sa biu ke nomudou na wasewase ni vanua, io, kemudou sa wili ke, ia na nodratou veiwekani makawa e tu ga, e? With their reasons, e? Io, keda raica na matanitu makawa, na the shifting of boundaries. E vakatau na nodra kaukauwa na turaga na gauna e liu. Kevaka e valu mai na turaga mai Serua, Korolevu, mai kaukauwa, ena mai qali. E so na koro i Baravi, ena yasana vakaturaga o Nabukabuka, se lai yaco yani i Nadroga na Vosa. Ia kaukauwa na dua na turaga levu mai Nabukabuka, ena qali ira na vanua ya. Ia o keu tukuna oqo, ko na tikina kece o Nuku qoi. Ia o Teresa noqu, nomu tu ga ya, na tikina kece oqo, e wili kece tu mai na mosi. Io. Ni tu kece kina veiwekani, vei ira. Veiwekani makawa, e. Io, ena. Ni dau veikacivi ga na Koilequ, e? Koilequ, na Takona Lavo, io, Koko, Tutua, Taciqu, veitalanoa kece vaka qori. Ena vinaka me gole mai kina o Doctor Paul Geraghty, me na mai raica o koya na, ni sa tiko ni sema tale tiko na vosa e Serua, vata kei na mosi, vata kei na colo kei Nadroga na Vosa. Na vosa ya e ratou, e mai vu vakacava na kena mai tiko. Se ra lako mada mai vei na wekada. Era sa qai mai tiko na vanua era vosataka tiko na laqo a vakamami. Ia, ka tale tiko mai o Radini Talatala Titilia, ni na vosa vakamami, tukuni tale ga ni balebale tale ga vakavugalei. Dua tale na kena isema ya. Au na vola kerekere tiko, vinaka vakalevu. Radini Talatala, au na qai kerei Paula Qireti, me na qai wasea mada mai. Sa totoka dina. Io, au taleitaka tale ga, Doctor Tini, o Doctor Paula, e tukuna o koya, e so na nona vakadidike o koya, e rawa ni da vakacala. Io. O koya e talei tiko kina na nona mai vosa o Paula, na ka kecekece tiko tukuna o Paula, me sa da vakabauta ni ka dina. He's also a researcher. He keeps doing research work. Koya oqo koya au vakamarautaka tiko kina, Doctor Tini, na nona veivakauqeti o koya. Me so na gone vaka oqo na wekada mai Serua, se vei keitou mai Nabukebuke, se ratou mai Nadroga, Navosa. Me ra taura so na mataqali tabana ni vuli vakadidike qo, me ra lai kenadau ena kena vulici kei na kena nodra tuberi na gone. Ena nodra kila na isema ni vosa kei na veiwekani. E umana tiko na matavosa ya. Ni dua na uma tamata, e? Ia. Dina sara ga. O koya qo ko kaya tiko na kena, na kena veitosoyaki na boundary ni yasana, ena vuku ni ivalu ena taudaku ni Kuila, e sa qai lako mai na gauna oqo, vakoloni. Sa qai mai wasea, ni so vaka mada ga, vakasamataka mada ga na Berlin Wall, e? Se East and West Germany. Era veiwekani tu ga. E vaka tale ga kina o Korea, North and South Korea. Era veiwekani tu ga. Ba lako mai sa qai tukuni, sa na lako ke o Jamani e wili na ra vata kei na tokalau vakaJamani. Era veiwekani tu. For their reasons, ko me cakava na matanitu na vakoloni from 1945, sa mai wase na wasewase ni yasana vou. Qo na vanua me yaco kina o Nadroga, Navosa, qo na vanua me yaco kina o Serua, qo na vanua me yaco kina o Dramosi, qo vanua curu mai kina o Rewa. Vata kei na qo ya na yasana o Naitasiri. Ia na nodra lako qo, era dui cavuti na nodra lako qo, na lewe dudali, na lewe dratata, ia era kila vinaka tu na cava era veitalanoa, e? Ia kedatou sa mai semati kedatou na lako qo vakabau. Mo dou mai tu mo vosa tu mai vakabau. Levu na gauna sa ra lai maranumi leca na nodra lako qo dina, e? Kena veivakauqeti tiko na vatavata qo, au taleitaka Doctor T. Na lako mai o Paula Qereti me mai vakabulabulataka na lako qo vakamami, me ta lako qo tiko na vakamami. Vaka o ratou na wekadatou mai Vunaqumu. Dua na veivosaki e vakayacora li o Doctor Paula Qereti ena vosa vakaNaitasiri, tukuna o koya o ratou na wekadatou mai Vunaqumu, eratou tiko ena maliwa kei na mosi kei na colo kei Naitasiri vata kei Navosa. E sa ra mai kawaboko na kena vosataki na vosa vakaVunaqumu. Ia. Eratou sema tiko ratou ena itaubale, eratou sema tale tiko ena koro waiwai, ena vanua vaka na Sauvere, Noemalu, e. Na kena, na lako qo, na lako vakaVunaqumu. Sa mai Rewa, e. Koya wasea tiko o Paula, e. Ia. Kena gone ni vosa vei Namosi vata kei Naitasiri, e. Ia. Dina. Totoka. E, totoka dina ni da raica na veiveisau sa yaco ya, ya na tikina o Nuku. Ko mada ga au sa qai rogoca vakadua mada ga qo na tikina o Batiwai. Ko ratou kece na tiko ya qo e Galoa, na Korovou, ko ratou toka bati ni gaunisala, e? Na yasana makawa, Doctor T, e liu, au raica tiko na mape, ni tiko ga o, na tikina ga o Nuku kei na tikina o Serua. E liu dau kolo i rua tu ga. Na o Nuku vata kei Serua. Sa mai, io, wase tale vakarua. Wase vakarua, e vaka o Namosi. O Namosi, o kolo tu ga vakatolu. E tiko ga o Namosi, tiko o Veivatuloa, tiko o Koronuva. Sa qai mai soqoni tale e rua na yasana. E vaka kina na yasana qo Serua, e kolo i rua tu ga. Na tikina o Nuku, tikina o Serua. Sa qai mai vidavidai tale me lewe va. Me rawarawa kina nodra cakacaka na wekada ena Fijian Affairs, io. Vata kei ratou na tabana veitarogi vanua. Qai toka qo Batiwai, tikina o Batiwai, sa qai tiko tikina o Deuba. Donu. E, sa qai toka qo Serua ga, e? Io. E, sa vinaka vakalevu, Cola Oka. Oka vakalevu vei kemudou na wekaqu. Mai Bia na yasana o Serua. Ena vanua vakaturaga Korolevu na nomuni vakarorogo tiko mai nikua. Io. Na veiyasai vuravura, vakabula tiko na veitikina e va, na kena veikorokoro. Io, Nubula, Nubula Nako. Io, Cola Oka. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Io, marautaki sara vakalevu na nomuni sema mai vei ira kece na veikoro keirau sa mai wasea tiko vei keda na siga vinaka nikua. Vakabula kece sara tiko yani vei ira kece sara na kena sa mai tekivutaki qo na yasana o Serua, e? Da marautaka sara ena veikorokoro kece keirau cavuta tiko, Serua, Navutulevu, Nabukelevu, Naboutini, Namagumagua, Vunaniu, o Korovisilou, Yanuca, vata kei Culanuku. Sa dina. Rogorogo vinaka dina sa na yaca ni veikorokoro. Sa soli nomu qele ya. Isa. Na wekada sa solia tiko na qele mai Serua yanuyanu. Isa, vinaka vakalevu, sa obota rawa toka qo. Ia. Koya solisoli mai au sa na vaqarai kemuni yani ena ivola mai. Au sa raica oti na yacana. Ia. Ia, na wekaqu na kila. E gone ni Korolevu o koya. Vinaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu tau. Ia, de tiko beka mai nona fake profile, vaqarai koya. Vaqara na vanua tiko kina nona vale. Dou bula vinaka mai Sadro, o Nasavu, Saniveiuto, kei Vunibau. Ia. Cola oka, cola oka. Oka vakalevu. Sa vinaka vakalevu. Vaka tale ga kina vei ira kece na veikorokoro mai Nuku, Waibogi, Wainadiro. Isa, Wainadiro. Isa, dou bula mai Masi, mai Naimasimasi. Dou cola oka tale ga mai Sabata. Isa, bula naka. Isa. Bula naka, Doctor T. Vakavinavinaka tale ga, gole tale tiko ga na vakabula vei kemudou kece na veikorokoro ena tikina o Batiwai, na koro vakaturaga o Galoa, na Korovou, o Dranikula, Wainiabia, vata kei Qarasarau. Isa, e? Vakavinavinaka vakalevu na veitalanoa da mai cakava nikua. Ni sa mai tekivutaki na ivatavata qo ni noda veitalanoa kei ira na wekada ena vanua vakaturaga o Serua. Dua tale na koya o Nakuati Mosa. Ena se bera ni mai cava, ni oti qo, ena sema mai na noda matai ni vulagi. Tiko Nadra. O Tiko Nadra. Na 7 na kaloko. Au marau, Doctor T. Au nanuma ni sa bau levu toka noqu marau. Ena katolu ni noqu koro, na katolu ni noqu yasana, na macawa sa oti na yasana vakaturaga o Kadavu. Sa tolutolu nomu koro? Io, na noda, sa vakamacalataka au na wekada ya. Tiko na vanua da vola ka bula kina. Sa qai tiko na noda koro ni vasu. Ko na katolu ni koro. Ko na Korovou, e? Ia. Ko na koro ni mate. Vailegata na sele. Koro ni bula. Vailegata na sele na kia, e? Io. Io. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Koya na macawa qo, na vula qo kei na vula mai qo. Sa totoka ni vakarau me cava tiko na veitalanoa kece ni yasana qo, da raica tiko na, so na gauna da vakasamataka tiko ga, Serua, Serua, Serua. Na cava mada da talanoataka baleta i Serua. Au vaka sa tiko ga mai noqu vakanananu vei kemuni na wekaqu mai Serua. Sa nomu tacimu Sisilia, qasenivuli Sisilia, vakabula tiko mai. Sa bula vasu. Bula vasu. Sisi, io. Au sa vakasamataka na cava mada me veitalanoataki baleta Serua. Ia na gauna qai caka na vakekeli, na vakadidike, da qai raica na levu ni ka me talanoataki baleta na yasana qo vakaturaga. Ia na nodra sureti tiko na wekada. Sa mai tekivuna sara ga ni oti qo na wekada Tiko Dradra. Sa dua na veivakalougatataki levu vei keda kece. Ena yasana e 13 eda vakarorogo tiko mai nikua. Wili kina o Rotuma. Kio vata kei Rabi. Talofa Mussolini, turaga ni Samoa. Oi. Talofa, talofa. Connecting in from Malaysia. Sa raica, sa ra curu tale ga mai na wekada mai Samoa. Vakadua. Talofa lava, malo soifua. Koya vakaoti beka Serua. Sa. Ni sa sema mai vei Serua. Vinaka, vinaka. Isa, e? E dua na ka au marautaka tiko, Doctor T, ni oti qo Serua, sa qai toso ena Bukabuke, sa qai lako vei ratou na wekadatou mai Bua. Tekivu li vei Bua. Sa qai toso i Macuata, sa qai mai vakacavara Cakaudrove. Sa vinaka. Sa qai vula i Sevu ena 2022. Sa na qai tini vei iratou na wekadatou mai na iCabecabe na siga. Na Tokalau kei Viti na yasana o Lau. Au vakavinavinaka tiko vei Viliame Duguivalu. Io. E cavuti mai qo, vakadinadinataka koya na ka e wase i liu, na koro ko Mave. Io. Ni a wili tu mai Serua. A tukuna tale ga qo ni cavuta tale tiko qo koya na Botini, e vica na koro ya, era wili tu i Nadroga. Se me da raica na kena veiveisau, ko na ka daru veitalanoataka tiko na vo, e? Io. So ra qali Nadroga se Komave. Io. Komave a qali tu mai Serua. O kila na ivola yani Colo oya, vei na koya na wekada e sema tiko mai na bogi nikua, na ivola ni Colo, dua na ivola vinaka me da wilika na ivola vola o Doctor Robert Nicoll, e? Ni oti na Colo oya, na kena mai wase na yasana, sa qai mai vakalevutaki kina na yasana o Serua, me rau wase na Colo West, o Serua vata kei Nadroga, e? Io, na veicavuta. Rawa ni vakaraitaka mada na mape. Io. Me otioti ni noda wasewase ni veitalanoa nikua. Me vaka ga na kena ivalavala, dou vakaraitaka tiko na mape ena noda veitalanoa na veigauna kece sara. Kere veivosoti kevaka na mani siga matata beka yani. Qo na mape. Io, vakaraitaka mada mai Lavo. Ko qo na tikina vovou, e? Ko qo. Yasana o Nadroga, o Serua, vakamacalataki Serua mada toka ya. Io, na border. Io, Serua qo. Eda kaya beka na vosa valagi, e sandwiched between Nadroga na vosa vata kei Namosi. E coba toka koya i loma. O Serua, ena yasana ga e rau sema toka i na tutuna, o Navosa vata kei Nadroga. Ai, sa vacina loma dina. So, o koya e baba baravi, vata kei na loma tale ga ni Colo. Loma ni Colo. Io, ko na raica ko na isema qo tiko vata kei Namosi qo. Ko na vanua qo ko tiko kina ya na tikina o Nuku. Ko na vosa vakamami. Io, na vosa vakamami. Tiko vei iratou na yasana e tolu. Na yasana e tolu qo. Na Colo kei Navosa, O Namosi vata kei Serua. Na vosa. Sa dina. Ni dau rogoci Father Veremo, e? Io. Ni dua na turaga qo a gole yani Niusiladi, gade sara yani vale. Au rogoca ni rau veitalanoa tiko, o Lavo qo tabaka ga va Namosi. O Father Veremo tabaka ga mai vakamami. O koya vosa na laga. Sa rogorogo vinaka tiko, vaka e lagasere tiko. Io. Ni o Father Veremo rawa ni switch na laga vakanabukebuke, rawa tale ni switch na laga vakaserua kei Nadroga. Ena koya na the advantage ni vanua ratou toka ia, na laga vakamami. They can, rawa ni ratou toso na veivosaki vakaNadroga na vosa Serua, se vosa tale mai vakaNamosi. Ia na switch kecekece, keimami na tiko kece na loma ni colo qo, e keimami kila tiko na veitalanoa. Vaka tale tu me code, e? Morse code. Sa dina. Ka dina sara ga, ka dina. Tamani Morse code. Ia, yawa du, yawa du. Ra dau kaya mai Nadroga, e, macici ga ho. Ia. Au marau, marau vakalevu. Sa dina. Ei, sa totoka. Totoka vakalevu. Qo e vica ga na mape, Ia. Keirau nanuma meda wasea tu yani, ena vanua e laurai kina o Serua. Ia. Tekivu mada e ra, Lavo. Qo, ko na mape makawa ko daru veitalanoataka tiko, Doctor T, o Serua e wase ga vaka na tikina makawa, e? Ia, o Serua na Lomanicolo, vata kei Serua na Serua e Bara. Kei Nuku. Vata kei Nuku. O Nuku, right. Ia, e tolu ga na tikina, rua ga na tikina levu, e? Serua vata kei Nuku. Ia, ke o raica qo toka Namosi, e tolu ga na wasewase levu. Wainikoronuluva, Namosi kei Veivatuloa. Veivatuloa. E sa qai toka qo Nadroga na Vosa. E ratou wase ga vakadua, rua, tolu, va, lima, ono. Io. O toka ya o cei, o Navosa. Totoka dina. Dua tale na tikina qo, na wilika qo, Doctor T. Io, sa qai toka qo na Sigatoka. O Cuvu toka e ra. Io, Cuvu toka e ra, vata kei dua tale na tikina qo, rau sema toka, Baravi. Rau sema toka vata kei Serua, e? Io. E sa na levu toka qo ke o na raica. Na kena ka levu, vakabauta e ka lalai tau, e Viti Levu. E sa na lalai tau, io, dua na kena mape qo, io. E Viti Levu, e sa na lalai tau dua o Rewa. Io. Sa qai tarava beka yani o Serua, sa qai tarava Namosi. Right. Dua ratou na tiko ra, e? Io. So Rewa, taudua i ra, sa qai tarava toka yani o Serua, sa qai tarava toka yani o Namosi, ena iwasewase vaka Umaqele. Sa. Sa dina, e, sa. Totoka dina qo ni da iTaukei ga vei keda kece na vakarorogo tiko yani. Vakabula sara tiko vei kemuni kece sara na sema tiko mai nikua. Na marautaka ni dau vakaraitaki vaqo na mape, e vaka e matailalai tale kina eso na ka, e. Eda vulica kei na sivi eda raica sara ga e matada, na vanua e wili tiko kina o Serua. Me vaka ni da vulica Serua tiko na vula oqo. A laurai toka mai cake o Serua, sa qai toka tale i ra qo Serua. Totoka. Ko tale qo. E, ko qo na kena wasewase lalai tale, ko qo sa wasewase vakamatanitu, e? Io. Northern Division, Central Division, Eastern Division, vata kei na Western. Io. E, o koya e wili na Central, e? Wili na Central, e? O Serua, Namosi, Rewa, Naitasiri, vata kei Tailevu, e? Rau veitaravi sara toka. Io. Na yasayasa vakara o Nadroga, Navosa, Yasawa vata kei Ba, vata kei Ra, e? Sa qai toka ena vualiku o Cabama, Cakaudrove, Bua, Macuata. Sa qai. Sa guileca Rotuma, Rotuma ciri toka mai. Io, Rotuma tale ga me. Sa vinaka Rotuma. Io, Kio vata kei Rabi rau ratou wili vata. Io, Kio, Rabi. Ena vualiku, e? Totoka. So, sa na vualiku kei na wasewase ena tokalau. Na wili kina o Kadavu, raica? Toka tale ga kina o Kadavu. Kadavu toka mai ra ya. Isa, keirau veinanumi tiko yani Kadavu. Vei kemuni kece na veiwekani ni sema tiko mai Kadavu. Au kila ni levu sara tiko na baca e yaco tiko mai Kadavu. Da nuitaka ni da na vakamuria na lawa tu sa biu tu e lavo. Io. Da qai vakasamataka, Doctor T. Na sega na macavuta toka qori vei ira so na wekada, na ka bibi na vakamuria na lawa, e. Mera dau rokova na lawa, baleta ni gauna eda cakava kina e dua na vakatulewa me voroka kina na lawa, ena lai yaco vei ira na wekada na leqa. Sa. Io, ni ra welewele sara tu ga na wekada mai na veiyanuyanu. Sa dina sara. So ra curu butaka tiko yani, mera lako tiko yani na bogi, se na gauna cava ga. Ni rawarawa na veilakoyaki na fiber, e. Na waqa. Dina sara. Tawa ga na jini, gutuwa. Io. Lako i Beqa, gutuwa i Kadavu, se lako i Vatulele. Ra qai wele toka na wekada, sa so sara lai tauvi ira na mate. Io, isa, na veivakananumi tiko yani vei kemuni kece na sema tiko mai Viti, au kila ni vaka sa vakamacalataki yani ya, e? Ena vuku ni mate qo na COVID, da nanuma ira tiko na vuvale, sega wale ga ni yasana o Kadavu, e levu tale tiko na veivuvale ena sasavaka ra, e Viti Levu, ka tale ga kina mai Vanua Levu, era sa tauvimate tiko, nuitaki ni oni na bula vinaka tale, Ka me vakamuri tiko ga na ituvatuva sa biu tiko yani. Ena dui vakatau na noda digidigi, se cava, Lavo? Dua na wekada e tukuna tiko mai vei au, e tukuna ko vei au, i Lavo, o keitou, keitou wari cula. O koya donu. Kevaka dou sa sega ni cula, dou taqomaki kemudou me kua ni tauvi kemudou na mate qo. Ia, dou taqomaki kemudou. Ke bale tiko mai na koro vaka na wekada tiko mai Kadavu se mai Beqa, se mai Vatulele, me ra yadravi vinaka o ira na lako yani. Sa tukuni kua ni dou lako yani, kua ni dou lako yani. Rawa ni kua ni cula, kua ni tauvi iko na mate, ia taqomaki iko me kakua sara ga ni tauvi iko na mate qo. And that's okay. Ia noda dodonu. Noda dodonu vakalawa. Na noda digidigi tale ga. Ia vei ira tale ga era sa cula, ia tale ga na nodra digidigi. E me kua ga ni vakasaurarataki, se me yasa na cala vakalawa. E vua na Kalou tale ga, ena cala tale ga vua, baleta ni na Kalou e sega ni dau vakasaurarataka. E Kalou dau loloma. Ke ra lolomani keda ira na noda dauveiliutaki, me ra solia vei keda na galala ni vakatulewa. Ke bale kevaka e dua e sega ni via cula, qai cavu koya na mate, qai leqa, ya na nona vakatulewa. Nona vakatulewa koya. Au sa tukuna ga vei iratou na wekaqu mai na koro ya. Kevaka dou sa cula, kua sara ni dou curu yani na koro. Dou yadrava vinaka na koro, ke dou curu yani korotini, vakamuria na lawa ni matanitu, and you will be okay. Sa vinaka vakalevu sara, vei kemuni na sema tiko mai, au vakavinavinaka yani vei kemuni. Ni oti ga qo 15 na miniti, e sa na sema tale tiko mai kina na noda matai ni vulagi ena yakavi nikua, o Tiko Dradra. Nuitaka ni o ni na sema tale mai, toka tale mada na ti, buli na vanikeke, buli na roti, me ni waraka mai ena 15 na miniti, keirau sa na sema tale yani kei Tiko Dradra. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema mai, vakabula sara tiko vei kemuni kece sara na veiwekani ena vanua vakaturaga o Serua. Vinaka, vinaka vakalevu. Oka vakalevu, Doctor T. Oka vakalevu vei keda na wekada. Naka. Naka vakalevu. Ia, naka vakalevu. Na qai sota tale tiko ena 7 na kaloko. Naka. Naka.